Jak meuubat payah bayeue. Sapoh pruet plah ureuëng meulahirkan 10 juta, harôh hara nanggroe. Geubeudôh bak watée nyan Teungku Syik Muhammad, Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Lakée keuadilan bak peumeurintah Republik Indonesia. Lahé keuadilan meulalu prang nyang treb. Lahé peurdamaian, ibi dana otsus, dana otonomi khusus, beureukat prang aneuëk bansa bak saboh masa. Dana otsus nyang jibi cukôp le. Imat nanggroe teuh lé aneuëk bansa. Peue peugét uroe nyoe? Jalan. Hong lôn jak dakwah lam peudalaman-peudalaman, cukôp lagak ka jalan dum. Rumoh sakét mi meutuwah. Uroe jéh taéh, masa-masa lôn, kipah angén meujia AC han ék lam kama. Jinoe, AC dum lam kama rumoh sakét. Ubat pre, operasi gratis, ambulan jibi, dayah-dayah cukôp that tari, ka cukôp lagak-lagak dum. Le that ka keumajuan Aceh peundidikan, pajan keumajuan troh. Seulama Aceh nyoe damai meulalui prang nanggroe nyang cukôp treb lé aneuëk bansa teuh, uroe nyoe ka wujud peurdamaian, dana otsus ibi. Nyang han ék lôn pike nan teupeu ka hana paih aneuëk bansa teuh jinoe. Nyan nyang han ék lôn pike lôn. Wah, nyan peue ka ipeubuet 18 thon ka imat nanggroe, putra ka ipeugöt dum. Hai, barô 18 thon imat lé aneuëk droeneuh. Aneuëk nyang Peumimpin Islam ka gadôh maruah, hana lé gagah bak geuprang kafé. Nyan dum Palestin Israel jajah, hana soe bala meusineuk budé. Nyan dum Palestin Israel jajah, hana soe bala meusineuk budé. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leupie sang nyoe. Keujeuet leupie meunoe uroe ujeuen. Ha, nyang tiga teuk beuseumangat. Ha, beuseumangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Assalamu alaika ya Sayyidil Awwalin, ya Sayyidil Akhirin. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq." Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Hadirin, gurée-gurée, para ureuëng syik sekalian, muslimin, muslimat, pendengar dakwah, beu Allah bri syuruga. Mari pujoe mireuen ngon syukur kita ucapkan kepada Allah Azza wa Jalla. Hingga bak malam nyoe, bak saát nyoe, Allah mantong neukeubah iman lam dada. Mantong neubri ulée neuyue seumiki, óh neubri hati neuyue timang rasa. Bak tapike-pike, bak tatimang-timang, Hana treb geutanyoe udeb hanya siblét dan seumeuntara, lheueh nyan ka tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Bak tapike-pike, bak tatimang-timang, le desya nyang peureunah geutanyoe lakukan dan dit pula keubajikan nyang peureunah geutanyoe laksanakan. Hingga bak malam nyoe, geutanyoe ka tatinggaikan teumpat, tatinggaikan segala aktivitas, hadir bak teumpat nyang mulia raya nyoe. Moga setiap langkah nyang geutanyoe beuet, setiap teuôt nyang geutanyoe geurak, Allah neucatat keubajikan dan neuhapus keuburukan, beujeuet keu amalan dang-dang tawoe bak Allah nyang Maha Kuasa. Seulaweuet meuiréng deungon saleuem, mari geutanyoe kirém, keumudian geutanyoe iréng keupada Pangulée alam, Pangulée Adam, Pangulée manusia, Muhammad Rasul Mustafa, Rasul sang penyelamat, Rasul sang pemersatu umat, Rasul yang memberikan air dengan tangannya kepada kita umat ketika dalam keadaan haus dan dahaga di Yaumil Mahsyar. Rasul yang menunggu kita di ujung titian sirat. Itulah seorang nabi yang kelahirannya dinanti, ketiadaannya ditangisi, nyang bak malam nyoe ka taperingati hari kelahirannya. Tameudoa, tameulakée, tameugadée bak Allah, beureukat cinta dan rindu keupada baginda Nabi meuiréng ngon taperingati uroe lahé-Nya, esoknya di akhirat mendapatkan akan syafaatnya. Amin ya rabbal. Kepada al, sahabat dan kerabat beliau sekalian, takzim, penghormatan dan kemuliaan kepada Ketua KPA hadir, Bang Robert beserta jajaran, yang mulia dan terhormat kepada pimpinan gampông geutanyoe, Teungku Geuchik, Teungku Imum, Teungku Imum Chik, Teungku Imum Meunasah, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat. Yang mulia dan terhormat gurée-gurée kamoe, para pimpinan dayah, para pimpinan balai pengajian, teungku-teungku, gurée-gurée, baik gurée nyang seumeubeuet di gampông nyoe atawa gurée-gurée nyang seumeubeuet di gampông nyang laén. Karena mi, sidum na pun keubeurhasilan geutanyoe uroe nyoe mandum beureukat iéleumé gurée. Sempurna bak taibadat sehingga taturi akan rukun-rukun, hingga pembagian daripada rukunnya, mulai daripada rukun qalbi, rukun qauli, dan rukun fi'li, mandum ateueh iéleumé gurée. Sempurna bak tameusuci hingga taturi akan air mutlak, air mustakmal, air najih, mutanajih, hingga pembagian dari najis-najisnya, mulai najis mughaladzah, mukhafafah, ainiyah, dan hukmiyah, nyan mandum beureukat peujuangan dan peungorbanan, rayeuk that jasa gurée lam udeb. Sehingga nek-nek geutanyoe tempo dilée geupeuibarat dan geupeutamsil akan betapa besar perjuangan dan pengorbanan gurée. Peue geukheun lé nek? Gurée ibarat payong, teumpat meulindong óh ujeuen teuka. Gurée ibarat lampu, ngon peuhu watée malam tiba. Gurée ibarat jambo bak teungoh blang, teumpat meunumpang óh uroe kha, teumpat meunumpang timu ngon tunong, teumpat teumanyong tuha ngon muda. Maka penghormatan dan kemuliaan kepada gurée-gurée kamoe banmandum. Yang mulia dan terhormat kepada panitia penyelenggara dakwah nyang ka susah payah neupeugét acara indah lagée nyoe rupa, juga kepada kaum pemuda dan pemudinya. Nyoe kheueh sebagai bukti dan saksi bahwa bak gampông nyang mulia nyoe, bak duson nyang geutanyoe cinta nyoe, mantong terikat persatuan dan kesatuan antara aneuk muda ngon ureuëng tuha, mantong terbina persatuan dan kesatuan antara ureuëng tuha ngon aneuk muda, sebagai bukti ka teulaksana saboh momentum dakwah nyang indah luar biasa. Meunan ayah yang berbahagia, yang mulia dan terhormat, Kepada gurée-gurée ulôn tuan, ureuëng syik sekalian, muslimin muslimat, pendengar dakwah beu Allah bri syeuruga. Alhamdulillah, ateueh kudrah iradah Allah bak malam nyoe ulôn tuan ka hadir di hadapan droeneuh mi. Ka bertatap wajah, bertatap muka. Moga tatapan geutanyoe bak malam nyoe walau hana treb, hanya siblét dan sementara, beujeuet keu tatapan nyang peunoh deungon rahmat, ampunan lam gaséh sayang Allah nyang Maha Kuasa. Nyang keudua, bak malam nyoe ulôn tuan peumaklum lôn ba tuboh nyang agak seudikit leumoh, malam sering meujaga seulama buleuen awai phon Maulid Rabiul Awal ka Jumadil Akhir, mantong hana bla-bla ngon acara terakhir Jumadil Akhir geutanyoe bak buleuen 1 sang leubeh kureueng tanggai 10. Ulôn tuan terakhir dakwah tanggai 9, mungkin leubeh kureueng. Mi meutuwah nyang berbahagia, bak malam nyoe ulôn tuan merasa terharu dan bangga. Seunang até, seunang badan, seunang pikeran. Pakon seunang? Nyang peurtama, keuhadiran lôn tuan bak malam nyoe geusambot lé gurée-gurée lôn tuan, lé aduen-aduen lôn tuan nyang istimewa that. Peudahai jadwal meukhanduri lheueh mugreb. Teutapi geupreh ulôn tuan sampoe lheueh insya rab siteungoh 9 troh lôn. Mantong geupreh mi. Geusambot ramé-ramé. Geuba keudeh u rumoh, jak pajoh khanduri ngon sie wala kasie malam nyoe sang troh. Bak ongkoh bacé na. Masa boh nyan ka lôn dakwah, ka lôn peureunah tapajoh nyang lagée nyan eungkot. Nyoe biet mi. Óh lheueh nyan lom troh bak udeueng wat, sang udeueng wat na meu-100 wat malam nyoe. Nyan neueu lôn dong na timang nyoe bungkôk peungaroh udeueng nyoe. Maka seunang até lôn, bahagia teurasa, lôn kalon droeneuh pih malam nyoe ramé, nyoe teumasok ramé mi. Cuman neutanyong lé droeneuh, "Teungku, na lôn. Droeneuh seunang malam nyoe?" "Seunang." "Bahagia?" "Bahagia." Cuman kamoe nyang ka troh keunoe bak malam nyoe, na seunang, na bahagia, bahagia droeneuh mi. Pakon seunang dan bahagia? Nyoe nyang keubiet buet, teumpat nyang geutanyoe dong nyoe dan teumpat nyang geutanyoe duek nyoe, bak tadong dan bak taduek bak hakikat droe jih, malam nyoe geutanyoe ka beurada lam keubon syeuruga di donya. Oman Teungku, ék na teuma keubon syeuruga di donya? Na. Na dali hadis Nabi. Peue neukheun lé baginda Nabi, "Sahabat lôn, idza marartum biriyadil jannah." Andai kata gata lalui saboh keubon syeuruga, farta'u, maka singgahlah, duduklah, dengarlah. Sampai sahabat neutanyong bak baginda Nabi, "Wa ma riyadul jannah ya Rasulullah?" Toh teuma keubon syeuruga di donya ya Nabi? Nyang kamoe-kamoe teupeue keubon syeuruga nyang na di akhirat. Nyoe ka neupeugah na keubon syeuruga di donya. Toh teuma keubon syeuruga di donya nyan? Neujaweueb lé baginda Nabi, "Majalisul ilmi." Majelis ileumèe nyan, nyang bak teumpat nyan na geubahas halal dan haram, nyang bak teumpat nyan na geupeugah peutuwah-peutuwah agama, nyang bak teumpat nyan na geubahas riwayat-riwayat Nabi, nyan keubon syeuruga di donya. Mi, bak malam nyoe geutanyoe ka beurada lam keubon syeuruga di donya, na seunang? Hana deungoe lé lagoe. Bèk lalée neunyoe pat lôn. Idong sa ka meukroh bacut kali ho laén mata neuh. Panitia pileung tika, droen pih geunan mata, keuneuk neungieng, até hék solek meuli meunoe seubot. Nyoe hék taboh beudak hana ureueng ngieng kiban ilée di. Nyoe kan? Nyoe peue sikon cit atra nyoe. Mi. Geutanyoe bak malam nyoe ka beurada lam keubon syeuruga di donya, na seunang? Na bahagia? Lôn tanyong bak droeneuh, na ureueng nyang han ék duek lam keubon syeuruga? Meunyoe nyan peurtanyaan, peureuséh lagée ureueng tanyong lagée nyoe, na eungkot nyang han ék duek lam ie? Oh, mi, na eungkot nyang han ék duek lam ie? Hana. Na, keu masin. Maka alhamdulillah, bak malam nyoe geutanyoe ka beurada lam keubon syeuruga i donya. Ka tatinggalkan teumpat, tatinggalkan segala aktivitas. Hadir bak saboh teumpat nyang hana hijab dari angén malam. Angén jipot, ujeuen rhot leupie teurasa. Tapi geutanyoe rela, maksud dan tujuan hana laén untuk memperingati Isra Mi'raj. Putra Mirah na meujanjian. Ah? Memperingati Maulid Nabi. Soe nan Nabi geutanyoe? Muhammad. Ayahnya Abdullah, ibunya Aminah, neneknya dari ayah. Nyoe ka ubit laju su lagèe. Neneknya dari ayah Abdul Muttalib, neneknya dari ibu nan ayah Aminah soe? Ah? Abu Lahab. Jijôh that iplueng keudéh. Soe mi? Ah? Beurayeuk, beurayeuk neuseuôt nyan seumangat lôn. Soe? Ayah Aminah soe? Hah? Abdul Wahab. Oh, nyan baru beutôi, bèk Abdul Lahab, ya gob-gob. Peue thôn lahé Nabi? Cit lôn teupeue nyan jeuet neuseuôt nyan seumangat lé bacut. Peue thôn lahé Nabi? Thôn gajah. Buleuen? Rabiul Awal. Uroe? Uroe Senin. Pertanyaan. Teungku, na lôn. Pakon lahé Nabi uroe Senin? Peudahai, meunyoe berbicara uroe leubeh mulia uroe Jumat, Saidul Ayyam. Meunyoe berbicara buleuen leubeh mulia buleuen Ramadhan, Saidul Syuhur. Tapi pakon neupeulahé Nabi uroe Senin? Nyan lôn tanyong, lôn jaweueb ju keudéh nyan bagah. Uroe Senin, uroe Allah ciptakan bak kayèe. Sabab meunoe Teungku, óh tabaca, peue hikmah Allah neupeulahé Nabi uroe Senin. Na padum-padum boh hikmah, malam nyoe lôn peugah saboh mantong. Mi, uroe Senin, uroe Allah ciptakan bak kayèe. Nyoe bak kayèe nyang geutanyoe kalon, hakikat droe saboh masa tempo dilèe, peue uroe Allah neucipta, uroe Senin. Apa filosofinya? Apa hikmahnya? Bak kayèe teumpat geutanyoe meupayong. Bak kayèe teumpat geutanyoe meurului. Óh mata uroe tutong teuboh su'um teurasa, biasa pat tameupayong diyueb bak kayèe. Óh ujeuen rhah, reudôk angén geulanteue, biasa pat tameulindong diyueb bak kayèe. Uroe Senin uroe Allah ciptakan bak kayèe bak geutanyoe meupayong. Uroe Senin pula uroe Allah peulahé Nabi bak geutanyoe meulindong. Pat tameulindong di bawah sunnahnya nyak seulamat dunia dan akhiratnya. Pat tameupayong esoknya di Yaumil Mahsyar, óh watèe uroe ngon cukôp that tutong, geutanyoe tameupayong di bawah payongnya baginda Nabi. Pat tameulindong, esoknya di ujung titian sirat, nyak seulamat menuju kedua persimpangan jalan, syurga dan neraka, meulindong di bawah syafaat Nabi, seulamat tamonglah di dalam syurganya. Meunyoe meunan, uroe Senin uroe Allah ciptakan bak kayèe, bak geutanyoe meupayong. Uroe Senin uroe Allah peulahé Nabi, bak geutanyoe meulindong. Meunyoe meunan mi, ka seusuai ngon lumpoe Abdul Muthalib. Rupanya mi Abdul Muthalib pernah geumeulumpoe masalah bak kayèe. Peue lumpoe Abdul Muthalib? Meunoe mi. Soe Abdul Muthalib? Kakek na, ayahnya Abdul. Rupanya Abdul Muthalib pernah geumeulumpoe masalah bak kayèe. Peue lumpoe? Meunoe mi. Bak saboh malam Abdul Muthalib bermimpi. Apa mimpinya? Seolah-olah lam rumoh Abdul Muthalib jitimoh sibak bak kayée. Pohon yang begitu besar menjulang tinggi ke atas, batang yang begitu kuat, akar yang begitu kokoh, cabang yang begitu rendang, daun yang begitu lebat. Akan tetapi itu cabang hanya tumbuh di sebelah kanan, tak ada cabang di sebelah kiri. Ka kheueh bak beungoh nyan, preuk teukeujot Abdul Muthalib. Watée ka teukeujot, meurasa peunasaran geungon lumpoe beuklam. Kareuna dumnan umu ka geuudeb, golom peureunah geulumpoe nyang lagée nyan. Geubeudôh Abdul Muthalib meugiak siteut teuk peutadbir mimpi untuk geuyue boh makna lumpoe. Sabab mi, ureuëng-ureuëng awai ateueh nama ka geulumpoe malam, nyan laju na makna watée beungoh. Ka lagée lumpoe geutanyoe hanjeuet meukeulumpoe woe pih. Meunyan nyan ka meulumpoe lam sagat, ka meulumpat lé lam sagoe. Nang saboh macam ladôm ureuëng inong wab lumpoe ban beungoh ka paké ngon lakoe geuh. Paké wab lumpoe wa. Meunan jaga teungeut beungoh meugeuduek ateueh teuranjang meugeuklik teuk. Oot, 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 geuklik. Oot, oot, geumoe. Geubeudôh lakoe geugusuek bak rueng. Hai mai, pakon taklik pat sakét teuh? Geujaweueb lé peurumoh, "Cit hana sakét kusapat, nyoe kon sakét badan ku, até ku sakét that-that dah." Geutanyong lé lakoe geuh, "Peue na masalah?" "Hai beupeue hana masalah, ubé raya masalah." Meugeuklik teuk. "Droeneuh cit hana sayang lé keu lôn. Neupeugah uroe jih neumeujanji dua cinta sehidup semati. Nyoe uroe nyoe droeneuh udeb, lôn maté." Geutanyong lé lakoe geuh, "Peue teuma gata ka ilhab teubeungoh-beungoh?" "Kon ilhab ku, até ku sakét that-that. Droeneuh cit hana sayang keu lôn. Padahai dumnoe ka taudeb dua, neukeujeuet lagée nyan droeneuh, ék lagée nyan até neuh keu lôn." Geutanyong lé lakoe geuh, "Peue na masalah?" "Ék hana masalah lagée nyan droeneuh. Ék teuga neuh neumeukawen laén." Geutanyong lé lakoe geuh, "Pajan ku meukawen laén? Kan sabe na ku adak hana pih kujak u laôt sigoe-goe, lheueh laôt kuwoe kon bak gata cit. Soe peugah bak gata lôn meukawen laén?" "Hana payah ureuëng peugah, adak cit ka jeulaih." "Hai ka peujeulaih nyang meusoe peugah." "Hana payah meusoe peugah, cit ka jeulaih peurasaan até nyoe jiteupeue keudroe." "Pat jeulaih?" "Cit jeulaih, siat nyoe lam lumpoe ku." Nyan eu jeuet keu lumpoe teuh. Boh pane jeuet keu lumpoe teuma, teungeut teumeukeulheueh. Teungeut ngon TikTok, ngon Shopee. Bak lop-lop bajée murah, hai lop sagai bloe cit tan. Ai mi, na peureulée beugét lumpoe? Hana deungoe lé lagée. Na peureulée beugét lumpoe? Geutanyoe bék sampoe meunoe, di uroe hék malam, watée taseurahat lumpoe pih hék. Lumpoe ilét lé rimueng. Ikab lam asée bungoe. Ilét lé buah. Bék meunan talumpoe. Nyoe peureuseh tanyoe uroe susah, malam bila lumpoe susah. Uroe pajoh eungkôt masén, malam lam lumpoe eungkôt keurah. Adak meudeh lumpoe ka tapajoh eungkôt kobaa, tapajoh udong-udong wat beuraya-raya aju keudeh. Taéh babah hotel laju beumangat, taéh bak hotel, tamanoe lam kulam reunang, hotel nyang simalam 150 juta lagée Dubai. Ban jaga teungoh teumeungoh meuseu taneuk teubiet bak hotel ka hana péng, bah hana péng tareuleuh aju lumpoe. Ai, nyak gét lumpoe meunoe. Peurtama, malam taéh tameuwudhu ilée ka pasti. Nyang keudua, sigohlom teungeut, bacalah ayat-ayat pendek. Baca ayat kurusi lhée goe troh, padum goe? Lhée goe. Qul huwallahu ahad lhée goe troh. Qul a'udzu birabbil falaq lhée goe troh. Qul a'udzu birabbin nas lhée goe troh. Nyan dua boh surat nyang bak ujong sak nyoe, nyan surat peungusir syaitan, ayat peungusir sihir. Pat tateuoh taéh malam di keuheuningan malam, na ureuëng nyang jahat-jahat, iba sihé, ka meutheun ngon ayat nyang lôn tuan baca sak nyoe, nyang lôn peugah sak nyoe. Pakon? Karena Rasulullah tempo dilée pernah isihé. Soe sihé Nabi? Lubai bin A'sam. Na riwayat yang mengatakan yang menyihir Nabi, Labil Al-Yahudi. Peue peukeurjaan Lubai bin Asam? Mata-mata Yahudi. Keurija bak rumoh Nabi. Peubuet teuroe, ipiléh ôk Nabi nyang luroh. Karena Rasulullah watée neumanoe na luroh ôk dan itu tidak jadi kurang. Ka. Óh watée jibeudôh Lubai bin Asam, ipiléhlah ôk Nabi nyang luroh. Dum na le 11 ôn. Icoklah ôk Nabi nyang 11 ôn nyan jipalét-palét bak peuleupoh kurma. Kemudian jibacalah mantra-mantranya, icok ôk nyang ka meupalét bak peuleupoh kurma, itieklah lam mon nyang toe ngon rumoh Nabi, saketlah Nabi. Watée Rasulullah sakét, treun malaikat Jibril. Peue neukheun Muhammad, gata disihé lé Lubai bin Asam. Beudôhlah Rasulullah jak bak mon teuseubut. Ada riwayat nyang mengatakan nyang cok ôk lam mon Jibril. Na riwayat nyang mengatakan nyang cok ôk lam mon Saidina Ali. Inan na hadis saboh. Peue hadis? Rasul mengatakan, "Ketika aku berdiri di samping sumur, aku melihat ada sebatang pohon kurma, buah-buahnya persis laksana tengkorak-tengkorak syaitan." Ka kheueh neucoklah ôk nyang ka meupalét bak peuleupoh kurma, neujok bak Rasulullah lé Ali, neucok lé Nabi, treun Jibril, kheun lé Jibril, "Muhammad, baca dua boh surat." Bacalah Rasulullah, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq." Neupruh. Teupleuh siôn ôk. "Min syarri ma khalaq." Neupruh. Teupleuh dua ôn ôk. Hingga neusambong ju ayat berikut jih troh keudeh, "Qul a'udzu birabbin nas." Neupruh. Teupleuh seukian ôn ôk, bak ujong, "Min syarril waswasil khannas." Neupruh. Ban 11 ôn ôk teupleuh, kareuna dua boh surat nyan tapeusapat 11 boh ayat, 11 goe neubaca Nabi, 11 goe neupruh, 11 ôn ôk teupleuh, maka puléhlah Rasulullah. Maka mi ayat nyan neuaphai, neuamai, neubaca. Soe tuoh kadang malam-malam lagée lôn peugah meunoe, ataupun pat tatuoh kadang malam. Surah droeneuh rineueng, woe-woe lakoe woe neuh, atau lakoe woe-woe peurumoh, woe-woe bahasa bak lôn ideh inoe peue. Na lagée keunan nyang modern peugah haba lam teungeut. Meunyoe surah ureuëng seumula lam teungeut seumula cit geuh nyan. Limah katé boh bijéh saboh. Geukheun lom bak ngon, "Singoh pakai seumula kah?" Nyan woe-woe. Atau surah ureuëng agam keunan, sabab woe-woe meunurot peue peukeurjaan uroe. Surah ureuëng agam geumugée eungkot, ya woe-woe masalah eungkot lah. Padum kilo kuboh. Eungkot surée pun eungkot muloh. Keunan, nyan watée woe-woe lagée nyan bék neupeugah. Man pakriban cit, idroeneuh neugét ju abah droeneuh bak punyueng, beupah bak punyueng, bék neujak beudôh neujak rhah-rhah abah hari. Peue tarhah abah ureuëng teungoh karab sakaratul maut nyang kadang. Nyan neupeutoe ju abah bak punyueng, neubaca laju mi surat dua boh surah lôn baca tanyoe. Neubaca ju, "Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas." Neupruh ju bak punyueng beusimban. Uff, neupruh. Nyan meusigoe ju ngon babah beungoh lam punyueng. Nyan, maka watée sigohlom éh baca dua boh surat, tatôb ngon doa sibeulom ka beureh lumpoe watée. Buka ilée ulang ilée bak asal masalah meunoe. Abdul Muthalib geumeulumpoe, iteumeuh bak kayée lam rumoh. Hana geuteupeue makna. Beudôhlah Abdul Muthalib beungoh nyan, teubiet u luwa rumoh geucok silop geusok, beudôh Abdul Muthalib geubeurangkat geujak, beudôh Abdul Muthalib beurangkatlah jak seutôt rumoh peutabir mimpi, geubeudôh Abdul Muthalib geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Geujak, geujak, geujak. Ah? Treb that trok. Hai jiôh bak geujak, pane troh ju droeneuh. Ma raya that su tapak lagèe teungku. Hai tapak ureueng jameun pane ju beuet su, ubé raya tapak. Nyan tapak geutanyoe jinoe, nyoe tapak bayi ureueng jameun. Nyoe ubé geutanyoe jinoe mi, nyoe bayi ureueng jameun nyoe. Tanyoe ka abéh rayeuk, tanyoe ubé noe nyoe ka abéh rayeuk, tanyoe hana peue lé jak puding. Ilôn hék puding-puding nyang na rayeuk nyang geupruet. Nyoe thôn 2023, nyoe keumbé noe rayeuk manusia. 2070 singoh 2100, nyoe ubé noe ka jeuet kabuci nyoe. Nyoe geuchik ubé noe, teungku imum ubé noe rayeuk. Nyoe teungku, ai meunoe, ureueng jak umat Nabi Muhammad, umu paneuk ureueng ubeuet. Dumna umu tanyoe, umu Ghalib 63 thôn, ikot Nabi. Ka. Umu 63, ureueng awai 1000 thôn. Nabi Nuh, watèe Allah keuneuk bri bala, kan neuyue peugöt betra. Hana bak kayèe, neuyue pula lé Allah. Dumna trép neuyue preh, 100 thôn, barô jeuet geukoh bak kayèe meunoe. Meunyo teukeudi Allah geuyue pula bak geutanyoe, bak kayèe tinggai, tanyoe kalau keu bak kayèe di talông. Nyan, neuk maka ureueng raya awai ubé raya, ubé raya ureueng awai mi, ubé raya. Bèk lé na neutubé raya ureueng awai. Hana, meunyoe surah ureueng inong, ukuran raya ureueng inong jameun, watèe geubeuet boh langgui, ubé puncak meuseujid raya. Man meunyoe langgui puncak meuseujid raya, ôk sineuk-neuk ubé na. Ya, ubé talom miet nyoe lah. Ija ka ôk jeuet ubé ija ka ôk jinoe. Aneh jeuet ubé nan raya boh langgui. Hai gutèe ya, gutèe ureueng jameun sineuk-neuk gutèe beumeunoe akam rayeuk. Breueh, breueh ureueng jameun sineuk-neuk ubé beuntai guléng. Man breueh ubé beuntai guléng sineuk-neuk, mok ubé na. Arèh jeuet ubé arèh jinoe. Yong ma meuku bubeuet keudè nyan raya. Bukai lé, keuji ka plueng keunan teungoh tapeugah nyoe. Ho geujak Abdul Muthalib, ho geujak. Ah? Bukai seutôt lumpoe. Geujak seutôt rumoh peutadbir mim, ka keuh geujak, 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 bak rumoh ka troh, geupeutoe bak pintoe rumoh, geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Hana ureueng jaweueb saleuem di dalam. Geutok-tok kali keudua. "Assalamualaikum." Nyan paih na ureueng jaweueb saleuem. Geubeudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Sabab meunoe teungku, rumoh-rumoh awai gohlom na boton-boton lagèe nyoe. Mantong dari peuleupeuh-peuleupeuh kuruma. Ka keuh beudôh Abdul Muthalib meugeujingeuk teuk u dalam. Na neutukon pakon geujingeuk u dalam? Ho neumi na neutukon pakon geujingeuk u dalam? Hana, sabab gobnyan di luwa. Maka geujingeuk u dalam. Meunyoe gobnyan di dalam, teuntèe geujingeuk u luwa lah. Ban geujingeuk u dalam ka teuduek sidroe ureueng tuha bak sagoe, bahasa geutanyoe, paloe teukeudi. Ka that ramè neumi inong lagoe nyoe. Nyoe dum noe le padum boh mai nyoe. Boh neungieng ilèe, ye pat ka that ramè ka meutumpôk. Nyoe pat saboh sagoe, nyoe pat nyoe puka nyoe ka that plueng-plueng. Bèk neudhôt-dhôt, bèk ka neudhôt-dhôt nyan. Boh duek nyak, hai, hai, hai. Hai, cidong ilèe lôn neuk teumanyong biyôh. Kadong ilèe, bèk kajah u laén. Ah, kadong ilèe keuneuk teumanyong, teumanyong ka iplueng. Ah, bèk karu-karu, hai, bèk karu. Barokon awak droe na tong kajak bak pidato. Na, watèe kajak bak pidato barokon na karu-karu. Hana, malam nyoe ka kupasapat droe keuneuk peukaru ulôn. Lagèe that jai neumi daerah nyoe lagoe. Keuneuk nyoe pat, ye pat lam tingku, ye pat ka geulung, sai tapareksa lam bajèe na. Baik lé. Ma ureueng jak-jak u laôt teuma geuwoe siat. Boh, tapeugah atra nyan ti, teupeu lé neumi. Boh, baik lé, pu hana troh program KB keunoe pu teuma. Bulan corona na idum nyoe. Boh ka duek mandum-mandum, duek. Ilôn cukôp galak keu nyoe pidato lé aneuk miet. Nyoe kan? Nyoe bèk ka grop-grop, han keutat meuganggu lôn. Ka duek ju ka deungoe. That tu keuneuk peugah bak jameun bahwa droe keu saboh. Ka hana meuho lé cerita tanyoe. Ho ka? Ah? Ban geujingeuk lé Abdul Muthalib ka ureuëng di dalam sidroe, bahasa tanyoe teungoh geubalot-balot rukok ôn, peutadbir lumpoe nyang geuseutôt meunoe. Ka keuh geubeudôh geuthok-thok pintoe agak nyang kali keulhèe agak teuga sangén teuk. "Assalamualaikum." Seuôt ureuëng dalam, "Alaikumsalam." Geubeudôh geubuka pintoe. "Oh, Abdul Muthalib lagoe?" "Nyo." "Neutamong u dalam." "Göt." "Neuduek." Geuduek. "Neujieb ie dua noe." Meugeujép teuk ie ka geujép ie. Ka lheueh geujép ie. Oh, man mangat that duek bangku nyoe lagoe. Lagèe bangku wali nanggroe keudéh. Man pakon hana neuduek teungku, kon hana lôn duek mi. Meunyoe heuet cit heuet that duek, hawa that duek. Hai theun até lôn. Gurèe-gurèe lôn pat geuduek iyup. Aduen-aduen lôn nyoe pat geuduek, ureuëng syiek lôn, mak lôn, a lôn, adoe lôn nyoe pat geuduek. Hai theun até lôn duek ateueh nyoe sang-sang. Hi hana adab ku. Meunyoe duek hawa that duek teungku hana bla-bla. Malam singoh ka upaya bakong keudéh jak ceuramah, cit hawa that duek. Meuseu meunoe teungku panitia, teungku geuchik, teungku geuchik. Meuseu meunoe geulantoe taduek malam nyoe, ngon teuk tapuwoe nyoe jeuet. Meunyoe biet ganggok lé geuchik jadeh ék lam moto. Boh kai lé. Nyoe bèk hana meuhok lé ceurita. Uroe Senin uroe Allah ciptakan bak kayèe, uroe Senin uroe Allah peulahé Nabi, sampai Abdul Muthalib pernah geumeulumpoe bak masalah bak kayèe, nyoe nyang jeuet keu ceurita. Boh ka, geutanyong lé peutadbir lumpoe. Peue na hajat Abdul Muthalib? Meunoe Abu. Pakriban? Semalam aku bermimpi. Peue lumpoe droeneuh? Seolah-olah lam rumoh lôn jitimoh sibak bak kayèe. Pohon yang begitu besar menjulang tinggi ke atas, batang yang begitu kuat, akar yang begitu kokoh, cabang yang begitu rendang. Akan tetapi itu cabang hanya tumbuh di sebelah kanan, tak ada cabang di sebelah kiri. Apa sesungguhnya makna mimpiku? Geujaweueb lé peutadbir lumpoe. Abdul Muthalib, seunang até bahagia gata. Beutateupeue beuh, akan lahé dari keuturonan gata seorang nabi la nabiyya ba'da. Akan lahé seorang rasul rahmatan lil alamin, rasul sang penyelamat, rasul sang pemersatu umat, rasul yang begitu gagah, berani dan perkasa. Hanya 1,5 abad dari masa perjuangannya, Islam menembus dinding Jazirah Arabia, memasuki Bizantium dan Persia, hingga mewarnai 2/3 belahan dunia untuk dijadikan mercusuar dan peradaban di kalangan ilmu pengetahuan. Hai Abdul Muthalib, sesungguhnya sang nabi terakhir nyan akan lahé dari keturunan gata. Man pakon cabeueng kayèe nyan blah rot uneuen sagai timoh, hana blah rot wie? Hai Abdul Muthalib, hi han sempurna bak kelahirannya. Andai kata peurumoh aneuk gata Abdullah, kon aneuk Abdul Wahab. Meunyoe meunan, hai Abdul Muthalib, beudôh gata, jak seutôt, patoh rumohnya Abdul Wahab, karena inan na sidroe aneuk dara nyang cantik jelita, akhlak sempurna, indah luar biasa, beudôh gata, jak seutôt, pat Abdul Wahab, peukawen aneuk gata ngon aneuk Abdul Wahab. Beudôh Abdul Muthalib geubeurangkat geujak. Jak seutôt patoh rumohnya Abdul Wahab. Geujak, geujak, geujak. Geuseutôt, geuseutôt, geuseutôt. Rumoh pun ka meurumpok. U dalam ka geutamong. Musyawarah ka teujadi. Muafakat ka teubeuntuk. Pernikahan ka wujud. Abdullah ka neuwoe. Aminah ka hamil. Bulan pertama kehamilan, 2 dan 3-nya. 4, 5, 6 dan 7-nya, 8, genap pada 9 bulannya. Paih bak 12 Rabiul Awal, uroe Senin, takheun uroe watèe mantong hi malam, takheun malam watèe ka keuneuk-keuneuk hi uroe, antara uroe ngon malam ketika keluar fajar. Mi meutuwah, ayah yang berbahagia, sigohlom lahé Nabi bak beungoh nyan, bak malam nyan, malaikat-malaikat sibok. Nyoe lôn peuturi, soe sibok geutanyoe bak taperingati uroe lahé Nabi, ngon sibok malaikat bak neusambot uroe lahé Nabi. Soe sibok geutanyoe bak tasambot uroe lahé Nabi, ngon sibok makhluk-makhluk Allah nyang laén bak watée nyan bak sambot uroe lahé Nabi. Ka kheueh mi meutuwah, bak malam nyan sigohlom lahé Nabi, malaikat-malaikat sibok. Pakon sibok? Allah neupeurintahkan bak malaikat Malik Ridwan. "Malik Ridwan!" "Na lôn, ya Allah." "Sampaikan kabar gembira kepada seluruh penghuni syurga. Dan sampaikan, perintahkan bak budiadari-budiadari yang na di dalam syurga. Suruh mereka berhias, berdandan rapi, dengan memakai pakaian dari emas, perak, dan permata, dan memakai minyak wangi dengan harum semerbak wanginya. Ubena budiadari nyang na lam syeuruga, bak malam nyoe, perintahkan, treun mandum keunoe u bumoe, berikan penghormatan dan kemuliaan, karena hana treb lé sang kekasih lôn Muhammad Nabi akan keuneuk lahé." Ka kheueh mi meutuwah, bak malam nyan ubena budiadari mandum treun. Meusapat lam rumoh Aminah, berbaris rapi di depan rumahnya Aminah, karena le that budiadari nyang treun bak malam nyan. Wangi harum seumerbak wangi, sampai bak malam nyan Makkah dan Madinah harum seumerbak wangi, karena budiadari bak malam nyan mandum treun. Keunan tadeungoe teungku meutuwah, malam lahé Nabi cukôp that wangi. Nyoe kheueh budiadari mandum treun bak malam nyan, meutamah bak uroe lahé Nabi. Maka malam sigohlom lahé Nabi, malaikat-malaikat sibok. Pakon sibok? Allah neupeurintahkan bak malaikat Jibril. "Jibril!" "Na lôn, ya Allah." "Sampaikan kabar gembira kepada seluruh para malaikat mukarrabin, malaikat penjaga langit, malaikat penjaga bumi, malaikat penjaga gunung, malaikat penjaga laut, karena sesungguhnya hana treb lé sang kekasih lôn Muhammad Nabi akan keuneuk lahé. Dan perintahkan kepada mandum malaikat, mandum ruh Nabi, ruh Rasul, bak malam nyoe, treun siat mandum keunoe u bumoe, karena sang kekasih lôn akan lahé, berikan penghormatan dan kemuliaan." Ka kheueh mi meutuwah, ayah yang berbahagia, bak malam nyan ubena malaikat treun. Meusapat di ateueh gunong-gunong tanoh hareuem. Meusaho dum di Makkah, karena le that treun malaikat bak malam nyan, ngon sayeuep putéh meucahaya gleh meuwareuna, sampai bak malam nyan Makkah dan Madinah peungeuh meucahaya. Keunan teungku tadeungoe, malam lahé Nabi peungeuh Makkah ngon Madinah, sayeuep malaikat le that treun meutamah ngon peungeuh bak lahé Nabi. Ka kheueh mi meutuwah, ayah yang berbahagia, budiadari ka abéh treun, malaikat ka abéh meusaho, ruh para nabi, ruh para rasul ka abéh meusapat. Lam kama Aminah ka teuduek dua droe ureueng inong, Asiah dan Maryam, paih bak 12 Rabiul Awal, pagi Senin, lahirlah Baginda Rasul Mustafa. Ketika lahirnya Baginda Nabi, angén-angén nyang teungoh jipot piôh siat, berikan penghormatan dan kemuliaan, sang kekasih Allah ka lahé. Ketika lahirnya Baginda Nabi, riyeuk nyang teungoh bergelombang berhenti sejenak. Mereka bersalawat kepada Rasulullah. Bukan hanya riyeuk-riyeuk yang bersalawat, makhluk-makhluk yang lain, juga malaikat yang ka hadir, mandum malaikat beudôh bersalawat, budiadari beudôh bersalawat, ruh Nabi dan ruh Rasul beudôh bersalawat, sehingga selawat bak beungoh nyan geumuruh hingga langét ketujoh. Nyan dum mulia sang kekasih Allah, Nabi geutanyoe nyang bak malam nyoe taperingati hari kelahirannya. Ketika lahirnya Baginda Nabi, keadaan bumi bergetar. Ketika bergetarnya bumi, maka bergetarlah Makkah, bergetarlah Madinah, hingga getaran troh keudeh u Paris, apui nyang teungoh jiseumbah lé Majusi ngon tiba-tiba padam. Ketika bergetarnya Makkah, maka bergetarlah Ka'bah. Patong-patong nyang na lam Ka'bah ancô geurubum pampum. Termasuk patong nyang raya, Lata dan Uzza, tersungkur, dia sujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pang ulée alam, pang ulée Adam ka lahé. Maka heranlah Abdul Muttalib. Rupanya Teungku meutuwah kon hanya Abdul Muthalib nyang hireuen. Teumasok peundeta-peundeta Nasrani heran. Pakon heran? Kareuna bak beungoh nyan, ban dikalon lé peureuté peundeta Nasrani, bak kayèe nyang ka maté ngon tiba-tiba ka udép keumbali. Bak kurma nyang layeue ôn ngon tiba-tiba ka subur keumbali. Bak kurma nyang dit boh ngon tiba-tiba ka jimeuboh keumbali. Barô teubayang lam até peundeta Nasrani, memang ka meutuléh lam kitab Injil, salah saboh bukti dan tanda lahé nabi terakhir adalah bak kayèe nyang ka maté udép keumbali, nyang hana subur akan subur keumbali. Rupanya Teungku meutuwah, kon hanya peungamal kitab Injil nyang heran, teumasok peungamal kitab Zabur. Pakon? Kareuna bak beungoh nyan, teungoh jiduek-duek dan dikalon-kalon, ié lam mon ngon tiba-tiba ka nyang dit ka le keumbali. Ié lam krueng nyang lagèe nyoe ngon hana jilé ngon tiba-tiba peunoh krueng meungalir. Malah ié mon Zamzam berhambur keuluar, tapi han tingkat banjir. Barô teubayang jih lam até peungamal kitab Zabur, memang salah saboh bukti dan tanda lahé nabi terakhir adalah ié nyang dit akan le, nyang hana ilé akan meungalir. Tapi hai teupat di awaknyan, pat lahé. Ka kheueh Abdul Muthalib ketika berada di dalam Ka'bah, óh neukalon patong dum ngon kabeh anco, merasa heran dan penasaran. Neuteubiet u luwa Ka'bah, kemudian neuarahkan pandangan mata sejenak neukalon keu rumah anaknya Aminah. Yeh khawatir, aneuk teungoh hamil tua, bumi pun masih berguncang, peue kadang teujadi pula di rumoh Aminah. Ban neukalon u rumoh Aminah, cahya ngon peungeuh meunembus atap hingga troh u langét keutujoh. Peungeuh ngon meucahya meujeureulah, harum ngon seumeubak wangi, maka Abdul Muthalib heran dan penasaran. Geubeudôh Abdul Muthalib geubeurangkat geuwoe. Geujak, geujak, geujak. Geuwoe, geuwoe, geuwoe. Seumaken toe ngon geujak harum seumeubak wangi. Seumaken toe ngon geuwoe peungeuh ngon seumaken cahya. Yeh, peurasa penasaran, hantom dilèe baroe sokon. Kok lagèe nyan bak atap rumoh teutumboh u langét keutujoh jibeudôh cahya. Hana peureunah geukalon dan geurasakan. Dumnan masa ka udép, geubeudôh geujak, geujak, geujak. Geuwoe, geuwoe, geuwoe. Seumaken toe ngon geujak harum seumeubak wangi. Seumaken toe ngon geujak peungeuh seumaken jeureulah. Karena perjalanan nyang jiôh, seumaken tajam laju bak geujak. Geujak, geujak, geujak. Tajam, tajam, tajam. Tajam laju bak geujak. Geujak laju bak tajam. Yeh, karena perjalanan nyang jiôh, han mungken taék bak geujak, trép bak geujak. Tajam bak geujak, tajam, tajam, tajam. Geujak laju tajam, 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 tajam laju geujak. Hai geupike seumaken toe bak geujak harum seumeubak wangi, wangi seumeubak harum, peungeuh seumaken meucahya ngon meujeureulah. Tajam laju bak geujak, hai geupike meugeuplueng teuk. Yeh ho u rumoh Aminah. Troh u rumoh Aminah neutulak pintoe, neutamong u dalam neutulak pintoe kama. Ban neutulak pintoe kama, iteubiet peungeuh cahya nyang meujeureulah. Ban neukalon, ka teuéh sidroe bayi nyang mungil, meubalot ngon ija putéh, wajah gleh meucahya meuwareuna, cucoe neuka lahé. Beudôh Abdul Muthalib bahasa tanyoe, geupaleng u likot, hab geupuka mari, geucok di ija sawak sikrek, hab geutarek ija sawak. Nyan neukalon malam nyoe ija-ija sawak ka na. Hab geulhat ateueh bahô. Watèe ka geulhat ateueh bahô, geucoklah Rasulullah yeh cucoe ka lahé nyang mantong ubit. Ini contoh saja. Hab neucok baginda Nabi neupangkai, neucok ija, meuneutingkue teuk ka geutingkue. Nyoe ka hana meu'oh lé cara. Ho na macik peurunoe. Nyoe lagèe nyoe. Ah? Salah, meubalek. Nyoe meubalek ija pun meubalek lôn. Musia meubalek. Ka keuh tatéh meunoe ilèe sabab mi tamarek noe. Nyan, eu, nyan cara geutingkue, eu. Nyan cara geutingkue ureueng jameun. Nyan lagèe nyoe. Hai, hai. Kalon keunoe nyoe kiban geutingkue lé mak tajameun. Mangat that teumingkue. Bèk pike watèe ka ubé noe rayeuk teulaju. Uroe jih bayi teuubeuet teumantong jinoe ka rayeuk. Jai that tapajoh bu maka rayeuk teulaju tanyoe. Deuk cai tatheun. Nyoe lagèe nyoe geutingkue lé mak jameun. Ka mangat that bu teumingkue. Ka pike mangat lawan droe keuh. Singoh cit ka tingkue boh u saboh mu. Eh, ka tingkue. Ha, nyoe lagèe nyoe tingkue bèk bangka rayeuk lagèe nyan, grok keunoe, cen keudeh. Batat sikula beu jak beuet beu. Nyoe lagée nyoe keu teungku nyang ka kalon, ha, syab lagée nyoe. Óh lheueh nyan nyang nyoe geuculok keunoe u dalam. Watée geuculok keunoe u dalam, geubeuet lom u ateueh nyak kong, bék rheuek aneuk agam geuyub, geubeuet lom u ateueh bacut geupeukong. Geupeukong. Ha, aneuk agam, aneuk agam batat. Gaji bék batat-batat. Nyan cukup beureh. Nyan pat ka kaduek keung-keung keu teumpang. Hantom kuteumé aneuk deungoe dakwah lagée nyan teurimong. Dipike awak nyan ku galak ku keu awak droe ku. Nyoe lagée nyoe keu teungku mi. Ka keu teungku. Ho geuba? Lé keu teungku lé Abdul Muttalib ho geuba? Bak Saudia. Ah, ukeue Ka'bah. Ye, ho ukeue Ka'bah geuba. Watée geuba ukeue Ka'bah teungku geupeugah peungumuman. Peungumuman, peungumuman. Cucoe lôn ka lahé. Tari that-that, lagak that-that. Ban jideungoe peungumuman Rasulullah ka lahé, tari that-that, lagak that-that, ubena awak Quraisy mandum teubiet ijak kalon, peunasaran lé. Ban jikalon Rasulullah soe nyang ngieng soe tari, soe nyang ngieng soe lagak, soe nyang ngieng soe galak, kareuna Nabi geutanyoe teungku meutuwah tari that-that. Kon sigoe that tari, dua that. Sabab nyoe tari sigoe that lé ureuëng. Lagée peugah meunoe, Syahrini tari that, tari that keu hana tari that-that. Bék lé mi na neuteuoh ureuëng tari that-that. Meunyoe surah ureuëng inong ureuëng tari that-that, surah ureuëng inong. Nyan bak bibi hana payah geuboh kencu, mirah keudroe. Itanyoe meujanjan lheueh taboh kencu mantong ijo. Oh lheueh nyan ureuëng tari that-that nyoe surah ureuëng inong jaga teungeut beungoh ék tangieng. Itanyoe jaga teungeut beungoh meujanjan droe-droe teuglak teuh. Meujaga teungeut teungoh inong mantong meugrimeh. Hai atra beuklam. Itreueng jurok nau sikrek. Rot nau sikrek lagée teuntra Vietnam jameun. Muka kalon tarah. Ôk mantong meukeureupeue lagée nini pelet. Ciak dong siak ikeue kaca. Mantong lôn pugop nyoe. Nabi geutanyoe teungku cukôp tari, cukôp tari. Bék ilée mi na neuteuoh tari Nabi. Sabab meunoe teungku, itanyoe taudeb hana meusigoe ngon Nabi. Rasulullah hana takalon. Óh lheueh nyan gamba Nabi pih hana. Teukeudi pun na ipeugét filem nyang ka u likot, keu na filem. Na Abu Bakar, na Umar, Utsman, Ali, Bilal bin Rabah, nyan mandum na. Jiriwayat nyang hi-hi lagée nyoe Bilal, peugah Bilal meunoe. Uroe jih Bilal cukôp itam, imita tu ureuëng Arab nyang paleng itam saboh. Ipeugah ju keu Bilal, ka hi. Ya, tapi Rasulullah hana gamba. Meunyoe meunan meunoe mi, lôn neuk peuturi malam nyoe kiban hi Nabi tanyoe. Na ureuëng cerita kah? Hana deungoe lé lagoe. Lôn neuk peuturi hi Nabi kiban wajah Nabi, alis Nabi, idong Nabi, na ureuëng peugah ka? Soe teuoh kadang teuk malam meurumpok lam lumpoe teuh. Nya kan? Ék mustahil. Han. Hai mi. Hana deungoe lé lagoe. Soe teuoh kadang enteuk malam meurumpok lam lumpoe, talumpoe meurumpok Nabi. Ék mustahil han. Ketika geutanyoe begitu cinta, begitu sayang, begitu rindu teuka Rasulullah. Takhanduri maulud malam-malam lagée nyoe, rumoh-rumoh takubah, tajak duek lagée nyoe, tadeungoe riwayat-riwayat Nabi. Cinta ngon rindu ka meusapat, han mustahil malam lumpoe meurumpok Nabi. Ék mustahil han. Tapi meunoe lôn peugah bak droeneuh, teukeudi pun dan meulumpoe neumeurumpok ngon Nabi malam, nyan beunyoe Nabi. Maka lôn turi wajah Nabi. Kiban wajah Nabi mi, pertama, wajah Rasulullah, muka Nabi oval. Putra oval? Bulat. Wajah Nabi bulat. Ka. Pula alis Nabi laksana anak busur terlukis rapi. Lagak rayeuk meutipék lagée nyoe lagak rayeuk. Pula mata Nabi putéh-putéh lagak, itam leukat kilat. Ka lhée ya. Idong Nabi. Idong Nabi mancong. Ka lagée idong tanyoe gét silai tangen. Uroe jih na pugu juruet lé macik. Puta juruet silai tangen. Idong Nabi mancong. Bak ujong idong agak meukuék u yup bacut. Bak ujong meukuék nyan lagée meupeuduek mutiara. Nyan dum tari Nabi geutanyoe, nyan dum lagak. Bak ujong idong nyang meukuék lagée meupeuduek mutiara idong Nabi. Idong geutanyoe bak ujong mueng gajah. Meunurot droe cit, peue lom, igoe Nabi. Ho teuoh kadang neukhém. Teumalam lam lumpoe héh ban neukhém, ban taeu bak igoe, oh nyan nyoe Nabi. Igoe Nabi, mah hana berbicara bibi teungku, hana, sabab Rasulullah murah senyum. Ureuëng watée geukhém tatapan mata kan bak igoe. Rasulullah murah senyum, ruméh sabe-sabe Nabi geutanyoe. Kapan pun, di mana pun. Geutanyoe ruméh teuh, museng keu Meukoh. Ruméh teuh meunyoe roh paak. Ban tajak u laôt, ban tatarek pukat ungkot surée. Nyan ruméh teuh. Nyan ban tatarek pukat pungkon. Kareng, bilée. Musém bilée cukôp jai. Nyan hana item ruméh teuh. Nabi ruméh sabe-sabe. Maka neupeugah, ureuëng ruméh awét muda. Nyan mi resep malam nyoe. Ho neumi. Idon na peureulée beuawét muda sabe-sabe. Beumuda na sabe bèk tuha-tuha na. Hana payah jak peumuda droe jak bloe. Peue kheun skin, peue kheun? Oh, skincare. Habéh péng ubena neujok keu kamoe mantong meunan jak bloe nyaring-nyaring bukat keudroe mu. Acara awét muda mi droeneuh beuruméh sabe. Nyan muda sabe-sabe han tuha. Nyoe lagée lôn malam nyoe na tuha-tuha ku. Ilôn umu ka tuha ku ilôn mi ka peuet-peuet ploh meunan umu ku. Tuha ka. Mam nyoe meunurot neuhi malam nyoe sang-sang barô 20. Keu ilôn hana, ilôn ruméh ku sabe. Hana ku kruap-kruap droe ku. Maka droen beuruméh nyan awét muda sabe-sabe. I rumoh beuruméh, ngon suami ruméh. Ngon aneuk miet neukhém, neuteubiet u luwa meurumpok geuchik beuruméh, meurumpok teungku imum neukhém, meurumpok teutangga ruméh, neuwoe u rumoh bak babah rot meurumpok kaméng hieng cit. Ya, neu-eu laju awét muda sabe-sabe. Maka Nabi tanyoe ruméh. Ban pakiban igoe Nabi mi. Nan deungoe lé lagoe. Igoe Nabi geutanyoe jareueng-jareueng. Igoe geutanyoe keu rapat-rapat, malah igoe geutanyoe ladôm keu rapat. Lam rueng rapat nyan iteumé timeuh lom sineuk deuh. Ka jijueng atai sampéng. Nyan igoe ka meulapéh meunyoe ka lagée plat moto Rio igoe. Meunyoe roh meupok moto kan igoe reuloh moto gob ciem. Igoe Nabi geutanyoe jareueng-jareueng. Lam rueng igoe nyang jareueng nyan, watée neukhém Rasulullah iteubiet cahya. Meunan neukhém Nabi, hap, iteubiet cahya igoe Nabi. Itanyoe watée takhém lam rueng igoe, aneuk japli teubiet. Meunurot droe teuh cit. Aneuk, nyoe lôn ceurita nyang meutamah rindu, nyang meutamah takeunal. Na rindu neupeue hana? Rindu. Peue lom? Reuôh Nabi. Nya, rahmat Allah peutreun. Rahmat nyoe. Ha, teunang mantong. Ha. Hai bulu, neubulu biôk, neuduek ju. Ka. Teunang mantong, penting lôn bèk bulu. Kami peue lom? Ah, reuôh Nabi. Reuôh Nabi teungku bai kasturi. Reuôh Nabi geutanyoe bai kasturi, cukôp tari dan cukôp lagak Nabi geutanyoe mi. Dumna lom tari ngon lagak, sampai lam saboh seujarah, ié i langét pernah meusinthong u bumoe. Nan deungoe ka ceurita nyan? Nan deungoe lé lagoe? Nan deungoe ka ceurita nyan? Hana. Keujadian i nanggroe Taif. Nyoe keujadian i nanggroe Taif. Mi, nanggroe Taif na neutupat? Na neutupat nanggroe Taif? Hana, troh u Idi neuwék u Nun. Iban tapeugah Taif inoe droeneuh. Tapi alhamdulillah Teungku meutuwah ulôn ka lheueh troh lôn nanggroe Taif, Agustus barosa na raseuki jak umrah, awak travel iba lôn troh u nanggroe Taif. Maka lôn teungoh ceurita. Keujadian i nanggroe Taif. Peue keujadian? I nanggroe Taif teumpatnya Halimatus Sa'diyah. Soe Halimatus Sa'diyah mi? Mak ridha na, Padum droe mak ridha Nabi? Suwaibah Aslamiyah dan Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah tinggai i nanggroe Taif. Nanggroe Taif pernah mengalami musim penceklik. Musim penceklik, musim khueng. Ujeuen hana rhot. Maka rahmat Allah bri tak deungon, nik tanyoe kiban rhot ujeuen, lupi, bak kayèe subur. Di Arab, trép-trép sigoe ujeuen. Mi, nanggroe Taif pernah mengalami musim kemarau. Bak kayèe hana udép, binatang-binatang maté, penduduk-penduduk Taif ka mulai deuk. Kheun Halimatus Sa'diyah bak lakoe geuh, "Cubang, na lôn adoe meutuwah, han mungken lé tanyoe tapeurtahankan inoe Taif." Pakon? Tiep mita raseuki jak, neukalon bak kayèe-bak kayèe dum ka abéh maté. Binatang-binatang hana udép. Man pakriban lagèe, tajak u Meukah, tajak cok aneuk miet idéh saboh. Kareuna i Meukah teungoh lahé-lahé aneuk miet dum. Man pakriban lagèe, tacok tapeususu. Geubri raseuki lé Allah, nyak jeuet tameuudép. Oh göt, adoe meutuwah. Kareuna budaya ureueng Arab bak watèe nyan, nyang na peususu aneuk droe, geutueng upah geupeususu aneuk gob. Ka keuh mi, beudôh Halimatus Sa'diyah ngon suami, cok kuda saboh, yeh ho u Meukah geujak. Dumna trép peurjalanan, Meukah ngon nanggroe Taif teungku meutuwah jak ngon moto 3 jeuem. Meunyoe tajak ngon kuda, tempo dilée, Rasulullah sigohlom Isra dan Mi'raj pernah geujak u Taif 6 uroe peurjalanan. Ka keuh Halimatus Sa'diyah dari nanggroe Taif jak teukeunoe Meukah ngon kuda capi, mandumna peurjalanan trép troh. Ka keuh troh u Meukah hana lé aneuk miet, tinggai tok sidroe. Baginda Nabi ka meubalot ngon ija putéh. Tanyong lé Halimatus Sa'diyah, "Hai, soe po aneuk nyoe?" "Hai, aneuk Abdullah." Teuma, hana lé, Abdullah ka meuninggai, aneuk yatim. Mak, mak mantong Aminah, tapi ureueng gasien, maka hana soe cok. Kheun Halimatus Sa'diyah bak suami, "Cubang, meunurot tanyoe teulat roh, nyan keuh aneuk meutuwah nyoe nyang na nyoe pat saboh teuk, tacok ju keudeh, tadidik lé geutanyoe, tapeususu lé geutanyoe, soe teu'oh rahmat Allah bri, na rahmat bak aneuk meutuwah nyoe." Ka keuh beudôh Halimatus Sa'diyah, cok ija tingkue bahasa geutanyoe meunoe, cok baginda Nabi geupeuduek laju lam tingkue, geucok ija geutingkue, beudôh Halimatus Sa'diyah neutimpeueng teuk ateueh guda, meunan geuék ateueh guda, puléh laju aki guda, jiplueng guda, beureutoh iplueng guda, lagèe keunong Pertamax turbo. Seb tiga iplueng guda. Awak-awak ajak, awak-awak woe-woe ka tinggai likot, ikheun bangon, "Hai, hai, hai, hai. Ka kaleuh Halimatus Sa'diyah, hai, teuga that plueng, teuga that plueng. Nyan sang kai tanyoe-tanyoe ka tinggai likot, nyan sang kai gantoe moto barô." Ikheun lé ngon, "Nyoe, nyoe, sang Innova reboh nyan." Yeh ho u nanggroe Taif. Troh u nanggroe Taif, teungku meutuwah. Cok baginda Nabi meunoe nyang na lam tingkue, mantong bayi nyang mungil, kheun Halimatus Sa'diyah, neupeuleumah wajah Nabi u langèt, ban neupeuleumah wajah Nabi u langèt, "Ya Allah, lagèe nyoe wajah aneuk beusinar nyoe, beusinar langèt nyan, ya Allah, ujeuen neupeutreun." Meucahaya wajah Nabi geutanyoe u langèt, brum, rhot ujeuen. Suburlah nanggroe Taif, teungku meutuwah, sampoe jinoe Makkah dan Madinah paleng subur Taif. Di Madinah, bak kurma hana that udép. Tapi udép hana le. I Makkah, troh bak keubon kurma na. Tapi di Taif, troh bak anggor, bungong-bungong, nanggroe lupi, beurkah troh Nabi geutanyoe u Taif. Nyan neu, dum nan tari, dum nan lagak baginda Rasul Mustafa. Ka keuh mi meutuwah, ayah yang berbahagia, yeh aneuk Rasulullah ka na lam tingkue nyak Abdul Muthalib, bak watèe nyan neupeurasi nama. Peue neukheun, "Hai, lôn peugah bak gata mandum, cucoe lôn, lôn rasikan nama Muhammad." Watèe geuboh nan Nabi Muhammad mi, iprotes lé awak Quraisy. Pakon? Peue ikheun, "Hai, Abdul Muthalib, han cocok, han layak taboh nan Muhammad." Pakon? Karena gohlom na aneuk agam di Makkah nyang na Muhammad. Dan gohlom na pun ureueng agam di suku Quraisy nyang nan Muhammad. Geujaweueb lé Abdul Muthalib, "Aneuk-aneuk lôn, cucoe-cucoe lôn, keuneuk boh nan peue nyang galak, keu peue urusan kah?" Seb lagak nan Nabi geutanyoe Teungku, Muhammad. Apa maknanya? Orang yang terpuji. Bak soe lahé? Ayahnya Abdullah. Apa maknanya? Hamba Allah. Siapa ibunda? Aminah. Apa maknanya? Wanita yang terpercaya. Abdullah, hamba Allah. Ibunya Aminah, wanita terpercaya. Lahé aneuk Muhammad, orang yang terpuji, lagak, mantap, cocok, oke, sempurna. Nan ureuëng awai. Ya, neu nan ureuëng awai. Geutanyoe kon lawét nyoe, nan ayah si John. Nan ma Jenny. Lahé aneuk Johnson. Nyang keujeuet kon hana hék-hék cara boh nan aneuk, hana hék boh nan aneuk. Ho ka nyang dara-dara lôn neuk peurunoe cara boh nan aneuk. Ho ka nyang dara-dara, dum nyang dara ho. Nyoe pi bak ilée, nyan pu, dara mandum nyoe meuta ku nyoe pu teuma nyoe. Nyan beureukat peuringati Maulid Nabi, droe-droe hi dara malam nyoe. Meunan neuwoe satu laju tuha neulom. Hai, nyang dara-dara hana hék boh nan aneuk. Ilôn nan awai, nan awai ju taboh. Bék watée ka lahé aneuk cok HP lop bak internet, boh nan panyang keu keurita apui. Mai hana geutoh hôi, nek hana geutoh khun. Ah, ilôn neu hana hék lôn boh nan aneuk. Lahé aneuk agam lôn boh nan Ahmad, si Ahmad bèk pakai dua. Iti tot malam nyoe. Óh lheueh nyan lahé inong. Lahé inong baroesa lôn boh nan Rahmah. Rahmah lôn boh. Mai Rahmi, aneuk Rahmah. Óh lheueh nyan lahé lom baroesa, lé padum buleuen pih nyan, lé 15 buleuen, 18 buleuen. Meubuleuen han kutudum lé, pat tudum meugeudôh tajak-jak malam. Ka keulahé, ka keulahé ju buleuen, ho midroe hana kutudum buleuen. Nyan nyang lahé baroesa nyan lôn boh nan Fatimah. Nyan Fatimah aku. Nyoe pisang ka keuneuk lahé lom. Nyoe pih hom keuneuk boh nan nyan inong, taboh ju keudeh Ramulah pai tapike. Lahé inong Ramulah, lahé agam Ramuli. Boh ka, 4 thon geuasuh lé Halimatus Sa'diyah. 2 thon, 2 thon neuasuh lé Aminah. Meuninggal ibunda tercinta, umu Nabi tanyoe 6 thon, yatim piatu. Soe asuh? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib woe bak Allah nek tercinta. Soe asuh? Abu Talib. Umu Nabi 25 thon, menikah dengan istri pertama, Sayyidah Khadijah. Umu Nabi 40 thon, neuteurimong wahyu pertama lam Guha Hira, awai phon Nabi. Neuangkat menjadi rasul bak umu 40. Pat Nabi geutanyoe bak watée nyan? Lam Guha Hira. Ka, umu Nabi 51 thon, perjalanan Isra dan Mi'raj. Umu Nabi 53 thon, hijrah Nabi dari Makkah ke Madinah. Awai teungku meutuwah, kon Madinah nan jih. Madinah nan dudoe neuboh Nabi. Pakon neuboh nan Madinah? Siat teuk tacerita. Peue cit nan awai? Kota Yasrib. Peue kota mi? Peue Yasrib? Kota Yasrib. Nyan beujeuet neuh. Soe tuoh tanyong cucoe. Dan beujeuet soe tuoh pakai dan ukeue geupeugah cerdas cermat. Nyoe keujeuet Teungku Gusyik kan, Teungku panitia, nyoe usulan saja. Ukeue tapeugah peringatan Maulud, beuleubeh meriah dari malam nyoe. Meunyoe malam nyoe cit ka meriah, hana peue tapeugah. Neukalon ngon lampu klap-klip keudeh tatuoh meupeugah, binoe. Galak deh lampu klap-klip, video mantap. Óh lheueh nyan lom kurusi, kurusi wali nanggroe malam nyoe. Sép leungkap jih lôn kupeugah. Ngon lampu blek-blek, ma lampu lheueh tapasang ka hanjeuet tapuhu. Pane tapuhu teuma kalah mata teumandum. Nyoe malam nyoe cit ka seumangat lagak acara. Ukeue beuseumangat lom, beulagak lom, apabila peureulée Teungku lagée lôn peugah saat nyoe peugah cerdas cermat. Peringatan Maulid Nabi. Tapi peugah cerdas cermat bék lé aneuk miet bubena. Nyoe ka biasa bubena ureuëng ikot cerdas cermat. Maka soe cit tapeugah keu ma aneuk miet. Hadiah bék jilét-jilét. Hadiah umrah. Uman han ék Teungku, soe peugah han ék. Ilôn na lôn duek-duek meunoe ngon Ayah Adi, lôn duek-duek sira jak-jak, cukup kompak geupeugah lé Hadi gampông nyoe. Walaupun keudeh jak mita raseuki jak u laôt, geupeugah keubah-keubah péng na santunan aneuk yatim, abéh geuceurita meunoe. Maklum peugah meunyoe lagée nyan lagak gampông lôn-lôn pinah KTP keubah keunoe jih Ayah Adi noe ka. Nyan bih, kan buet mangat Ayah Adi. Bak tapeugah gampông tanyoe tapeugah lagée nyoe kompak mangat that. Meutapeugah dakwah na gampông ureuëng hana jak. Hana jak ureuëng duek. Ipeugah dakwah hana jak. Na keujadian bak gampông, na teungoh dakwah meupaké aneuk muda ngon ureueng tuha. Nyang saboh macam lom. Maka gampông nyoe neukalon aneuk muda lôn kompak, ureueng inong kompak, nyan nyoe. Maka ukeue peugah cerdas cermat keu ma aneuk miet, hadiah umrah. Hana péng teungku, keujah hana péng, péng gampông dum. Nya kan? Nya, tinggai anggarkan laju juara sa sagai taba. Bèk taba mandum hak ék juara sa mi. Juara sa. Lhèe droe, sidroe 35 juta, lhèe droe 105 juta, anggar laju péng 110 juta. Khusus untuk ibu PKK, tapi han jeuet bloe cupé, han jeuet bloe pingan. Khusus hadiah jak umrah. Ukeue peugah ju pengumuman. Bèk lé mi nyang galak neujak umrah. Neuseuôt mandum nyak gamin lé malaikat. Nyak tajak ukeue teuma mandum nyang galak neujak umrah. Allah Maha Kaya, soe peugah han troh. Kan han mustahil tanyoe bak tanyari eungkôt ban tatarek kamoe. Kan han mustahil ya? Ha, lam laôt. Nyang meunan lah kira-kira. Nyan boh kami ka. Ha, peugah ju pengumuman ukeue. Ha, hadiah umrah peugah pengumuman. Diberitahukan kepada seluruh masyarakat gampông, ha? Sungai Lueng. Taperingati Maulid bak thon 2024. Tanyoe tapeugah cerdas cermat hadiah umrah. Cerdas cermat tapeugah kali nyoe yang mengikuti khusus anak gadis-gadis yang umur 65 tahun ke atas. Nyan ya di, ureueng nyang daftar han lom lasah. Ureueng tuha geumeutungkai geujak. Meutungkai geujak, geutôb tungkai geujak. Geumeutungkai, geutanyong lé Abu Syik, "Ho taneujak?" Geujaweueb lé Abu Syik, "Kon jak umrah." "Pat umrah gata, meulasah?" "Nyoe kupreh droe, kon jak umrah, maté kèe-kèe han keuneuk meuja." Nyan peunoh ureueng, nyoe ureueng nyang intat, peunoh ureueng. Panggong beuraya, beuraya peugah panggong 8 kali 6. Nyan ureueng nyang daftar peunoh mi. Habéh keunan Kak Mu, Kak Mulah, Kak Phah, Kak Mah, Kak Lah, Kak Mi, Kak Ti, Kak Dah. Troh bak Wa, Wanu, Wayah, Wacah. Peugah panggong 8 kali 6 ya din. 8 kali 6 peugah panggong. Wah, 8 kali 6, 8 keudeh 6 keunoe. Peuduek ju lhèe boh keulompok. Keulompok nyang peurtama inoe Kak Mah, Kak La, Kak Phah. Keulompok bak teungoh Kak Mi, Kak Ti, Kak Dah. Na Kak Ti lam kawan? Nah, paih dah irong Kak Ti. Keulompok bak ujong Pertiwa. Ha, wah, han geutanyoe gabong ngon ureueng muda-muda geuh nyan. Nya Retno Wanu. Wanah. Wacah. Panitia inan duek. Inan ka beutôi panitia. Inan duek panitia. Baik. Pertanyaan pertama ditujukan kepada kelompok Kak Ti. Kiban Kak Ti siap? Geuseuôt Kak Ti, "Siap, Teungku." Man. Seumangat that Kak Ti. Seumangat, Teungku. Ha, Teungku muloh keunong. Bereh, bereh Kak Ti. Jaroe bak bel laju droeneuh. Gon. Meunan geupeuduek bak bel Kak Ti, geuteugon ju bel. Tet, geuteugon bel. Ikheun lé panitia, "Hai galong kutanyong keupeue neuteugon bel?" Ha, kupike-ike Teungku teugon laju. Man hantom neuikot watèe ubit ureueng jih, kheun han kuikot Teungku hana saburoe kuike. Manyong malam nyoe kujeuet neuikot, malam nyoe hawa that umrah. Umrah, umrah, hawa kuthat-that. Nyoe cit kèe meunang, wacah duek mantong wah. Janji geujaweueb, ka geupeukeurui wacah Kak Ti. Boh ka, seungab Kak Ti, nyoe keuneuk teumanyong. Göt, siap Teungku. Baik. Pertanyaan pertama ditujukan kepada kelompok Kak Ti. Siap. Umur Rasulullah 53 tahun hijrah dari Makkah ke Madinah. Madinah itu satu nama yang diberikan oleh baginda Nabi di kemudian hari. Yang menjadi pertanyaannya adalah, apa nama lain dari kota Madinah? Geubeudôh Kak Ti, tet, geuteugon bel. Lheueh geuteugon bel geucukéh Kak Mi. Ka jaweueb Mi? Geujaweueb lé Kak Mi, man kah teugon bel keu jeuet kèe jaweueb. Geuseuôt Kak Ti, ikei urusan teugon teuh, nyang jaweueb ka na kah. Geuseuôt Kak Mi, han jeuet kukèe. Kak Ti ka budiek ka han jeuet, man baroesa thon kau likot na geupeugah dakwah inan ka hana kajak, ka na geupeugah inan. Hai, na kujak, tapi awai kuwoe. Man keujak awai that kawoe, boh peue nyang kèe tanyong bak lôn, lagèe hana geutu'oh lôn. Ilôn beuet han jeuet keunong. Nyan meunyoe kujak beuet cirek laju. Dakwah meunyoe kujak, teungoh jeuem kuduek laju gatai leubo ku. Tapi nyoe keumeupat lhèe jeuem hana masalah kèe. Geutanyong lom kati, "Man bit hanjeuet, bit hanjeuet ku, man kiban cara?" Cit katanyong bak Sidah, hai lé katanyong bak Sidah. Geuseuôt kami cit katanyong bak Sidah. Geubeudôh kati geucukéh keu Adah. Ka jeuet ikah dah. Geuseuôt keu Adah. Ikei meupeurtanyaan hana kuteupeu peue kujaweueb. Kadang meuramah tu. Bukai lé peue kota tajaweueb kota Yasrib. Man pakon neuboh nan Madinah, meunoe Teungku. Madinah Madani. Madani, kota yang beradab, kota yang berakhlak. Pakon neuboh nan i Nabi Madinah Madani, memang kota nyan ka beradab, kota nyan ka berakhlak. Ngon soe meuakhlak? Yang pertama akhlak ngon Allah. Kiban ureuëng meuakhlak ngon Allah? Seumayang limong boh watée hana keubah, walau bagaimanapun sibok. Tanyoe tamita raseuki, tajak u laôt, bék keubah-keubah seumayang nunggu. Raseuki Allah bri. Nyan lah eungkot nyang tacok seupôt atra Allah. Ie ateueh bot geutanyoe seupôt atra Allah. Takeubah-keubah ibadat, han mustahil. Bot teungoh tajak karam kan dum. Bot musibah kan dum, angén badai kan, maka bék keubah-keubah seumayang. Limong boh watée hanjeuet keubah. Maka pakon geuboh nan kota Madinah beradab ngon Allah, awaknyan i Madinah limong boh watée Meukah hana keubah ibadat dilée awai kon. Adak uroe nyoe meunan cit secara umum. Óh lheueh nyan seumayang teupat watée, óh lheueh nyan salat secara berjamaah. Nyang keujeuet awaknyan meunan troh watée seumayang hana lé peukeuraku sapeue Teungku. Lôn saksikan sendiri nyang ka u likot i Meukah dan i Madinah. Watée meuseujid salat duhur, salat duhur contoh. Ibeudôh jiazan di Masjidil Haram. Ibeudôh muadzin jiazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibeudôh awaknyan boh di Madinah atawa di Meukah Masjidil Haram, nyang meukat-meukat ipalang laju keudée, icok sajadah ileueng ji keu pintoe keudée. Inan iseumayang. Berjamaah Teungku, berjamaah. Ho jiikot u Masjidil Haram. Man Teungku hana jak u meuseujid. Kon hana jak lé. Han troh lé jak. Sabab Teungku meutuwah, untuk tajak seumayang suboh di Masjidil Haram, payah beurangkat poh 3. 2:30 beuka tabeudôh tamanoe-manoe, poh 3 beurangkat. Ulôn tuan peureunah lôn jak sigoe jak seumayang suboh poh 4. Han lôn rumpok tamong lam masjid lantai peurtama, payah ék bak lantai keutujoh. Peureunah sigoe teuk lôn jak bak suboh poh 4 lôn jak seumayang suboh. Yeh pat meuseujid, inoe keramik, nyoe pat di luwa, payah seumayang suboh, yeh pat bak ujong jih. Nyang han ék lôn pike na lôn teupeue mi. Kamoe dari hotel beurangkat 15 minét, jak ngon tapak jak seumayang suboh poh 3 beurangkat. Awak Meukah na ngon ijak ngon tapak siteungoh jeuem dari rumoh. Kareuna ideh hanjeuet pakèk moto, hanjeuet pakèk, hana Honda, hana stangen. Adak meunan pun taksi-taksi nyan hanya di keu hotel sagai. Meunyoe ka u likot-likot keudeh hana itamong. Tajak meuseujid pih jareueng lôn kalon jak ngon taksi. Ngon tapak ureuëng tuha geutôb tungkat siteungoh jeuem. Geujak i ho Masjidil Haram, geujak ibadah. Nyan dum jiôh. Mereka rindu dengan rumoh Allah, masjid. Mereka rindu dengan salat berjamaah. Mereka rindu dengan salat lima waktu. Mi di Palestina cukup rindu ineuk seumayang di Masjidil Aqsa, ineuk seumayang lam meuseujid. Iya lé awak Israel. Tapi geutanyoe mi meutuwah ayah yang berbahagia, nyoe pat meuseujid, oh na jiôh. Nyoe pat meulasah, hana jiôh. Tapi mugreb kadangkala dua boh saf ureuëng Teungku payah tamong tarok ie mata. Suboh kadangkala saboh saf. Na nyang kadang suboh ureuëng meujibeudôh tai seumayang suboh. Pakon neupeugah meunan Teungku? Mi, lôn Teungku meutuwah, lôn woe malam-malam lagée nyoe. Troh keudeh kan beungoh suboh. Nyan seupanjang jalan suboh watée azan ka beukeumandang takalon teuk mi meutuwah meulampu lam rumoh hana hu. Nyan hana hu lampu meutanda ureuëng hana beudôh lom mantong teungeut. Lakoe kadang teungeut, peurumoh teungeut, aneuëk teungeut. Ya Allah, ya Rabbi, ya Saidi, ya Maulana, rahmat Allah selalu peutrot. Maka neupeugah, sidroe mantong ureuëng hana seumayang lam rumoh, hana geutamong malaikat lam rumoh nyan beuh. Sidroe mantong ureuëng hana seumayang lam rumoh, hana treun rahmat lam rumoh nyan. Maka leubeh-leubeh suboh, mandum beuna seumayang, hana nyang keubah seumayang suboh. Dan seumayang suboh kon poh 6. Walaupun mantong watée suboh. I teungoh 5, poh 5 suboh jinoe. Meunyoe meunan pakriban, mulai singoh suboh, beureukat Maulid Nabi beudôh mandum. Soe beudôh? Ha, phon droeneuh ureuëng inong. Nya biasa ureuëng inong pugoe lakoe. Neupeugah ureueng agam watèe beungoh suboh, neujaweueb lé droeneuh, "Han jaga ku Teungku." Meunyoe han jaga neubloe jeuem alarm saboh. "Alah hai Teungku, beupeue jeuem alarm idroe kuteungeut muboh miti han jaga ku." Kon teungeut jan-jan cit maté. Oh, meunyoe han jaga neupeugét jeuem alarm, na cara saboh teuk pakriban, neucok manok agam neupasoe lam kama saboh. Nyan beungoh pasti keuuak. Asai beungoh pasti keuuak manok. Oh, oh, oh. Uman ubit that su gob, hai manok uteuen peunariah that su. Keu ka jaga, droe pih jikeuuak manok, droe pih hana keuuak ngon aboe namiet. Ikheun lé manok, ikèe hék kukeuuak, ikèe nyan kukeuuak cit. Keu ka jaga neuh. Watèe ka jaga cukéh aboe aneuk miet. Neucukéh, soe neuhôi mi? Soe neuhôi watèe neucukéh biasa? Ha? Abang. Ha, bereh. Watèe neucukéh neuhôi, "Bang. Bang. Abang." Nyan romantis bacut. Preuk teukeujot geuh. Peue na adoe meutuwah. Cok bang. Nyan neuduek aju neutumpang ulèe-ulèe pabila peureulèe neuklik. Hai teubiet ie mata ku Teungku, neucilèk pisang biu bak mata. Neuklik cok bang. Ilôn kon uroe jih. Cita-cita ku watèe dara ku jameun beumeureumpok lakoe nyang na ibadah. Memang cok bang ilôn hana kupeureulèe malém-malém that, beupeue teuma takheun malém that, pih dit ureueng malém teuntang ilôn nyang peunteng lakoe beuna ibadah cok bang meutuwah. Hai kupike uroe jih i gampông di sampéng rumoh lôn na rumoh sidroe wa ikheun-kheun Wa Nu. Di wa watèe beungoh sabe-sabe ngon abu wa geujak u meuseujid. Di wa ka keunong lukôm, di abu wa ka keunong ija krông, geubeudôh abu wa geucok honda geuduek, geubeudôh wa geuduek i likot. Geumumat bak ieng abu wa geujak u meuseujid. Uman, teuingat lôn, ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, sabe-sabe lôn kumeudoa uroe jih, ya Allah. Beumeureumpok lakoe lôn lagèe nyan, ya Allah. Beungoh-beungoh geutem bak lôn u meuseujid lagèe nyan, ya Allah. Ilôn singoh beumeusapat lôn lam syeuruga ngon suami, ya Allah. Lagèe nyan uroe jih cita-cita ku watèe dara. Teuma uroe nyoe hai cok bang meutuwah, ilôn pih ka kumeukawen ngon droeneuh. Uroe jih droe kubeu memang ibadah cok bang. Uroe nyoe kumeureumpok lakoe, beu lagèe droe meutamah tan seumayang. Neuba ku meuseujid mulai singoh suboh. Nya, barô bereh. Kheun ureueng agam. Jroh adoe meutuwah. Meunyoe meunan beudôh droeneuh mi, jak peugoe aneuk. Yeh, nyang ka muda, nyang ka SMA, i sampéng, jak tok-tok pintoe suboh. Hanjeuet hana seumayang suboh aneuk. Hanjeuet daca ban saboh rumoh. Jak tok-tok pintoe. Neuhôi. Neuk! Soe nan mi? Taboh ju keudeh meuseuti Din. Din. Ayah Din lôn Din cit. Hai Nasruddin kon Din cit. Tok-tok pintoe. Din! Pai keuh! Isok aneuk agam lam kama. Nyoe pai ku ma lam kama deungoe. Beudôh laju, beudôh, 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 beudôh. Ka suboh. Hanjeuet hana beudôh, hanjeuet hana beudôh. Nyan meunyoe hana beudôh, daca. Ureueng hana seumayang, aneuk meutuwah eu asoe neuraka. Ka meutuléh lam Al-Qur'an, na payah ayat meusaboh. Nyan jeuet neuh. Ka meutuléh lam Al-Qur'an, hai aneuk meutuwah, lam surah Al-Mudassir. Peue meutuléh? Penghuni syeuruga itanyong bak penghuni neuraka, itanyong bak penghuni syeuruga. Penghuni syeuruga itanyong bak penghuni neuraka. Hai penghuni neuraka, ma salakakum fi saqara? Apa yang menyebabkan kalian masuk neraka Saqar? Ijaweueb lé penghuni neuraka, qalu lam naku minal musallin. Kamoe uroe jih watèe udeb di donya tan seumayang. Aneuk meutuwah, beudôh aneuk, bèk sampoe aneuk lôn, hék lôn peulahé, lôn peurayeuk, asoe neuraka, singoh aneuk meutuwah, beudôh aneuk seumayang suboh, beudôh, beudôh, beudôh. Ikheun lé aneuk, "Goi ma, teuk kubeudôh." Ah, peutoe lom u sampéng kama, aneuk inong nyang ka SMP, ka akil balek, wajéb seumayang ka. Tok-tok pintoe. Aneuk! Soe nan mi? Ah, si Eka meuteukheun, si Eka. Eka! Pat keuneuk? Isok Eka i dalam. Na lôn bawa lam kama tu. Ah, beudôh laju seumayang suboh. Hai, kalau seumayang dengan Hana hai, hai, beudôh. Beudôh laju. Pakon hai ka beudôh teungoh keutat. Pakon teulat keuh? Geutelepon lé abang pon. Geuvideo call lom. Ma keuh ka peugah. Kubloe HP gadôh ka telepon ngon agam malam. Hana keu seumayang suboh. Mangat that ka éh bak rumoh lôn peugöt. Eh hai, pulang ureueng agam kadang golom woe mita raseuki. Eh hayah keuh. Eh pai laôt. Ayah gob malam lagèe nyoe teungoh i rumoh. Ayah kah pai laôt geumita raseuki deumi keu aneuk. Nyak na ngon kajak sikula, nyak na ngon kajak beuet, nyak na makanan kapajoh, nyak udép keuh. Suboh lagèe nyoe tan kaseumayang, kan kameudoa, kamita raseuki, kameudoa nyang mudah raseuki yah keuh. Bulom yah meuteumeutai rumoh. Kameudoa. Nyoe meunyoe hana kabeudôh, kupeugah bak yah keuh siat teuk. Untuk hana soe jih, ayah pih mantong teungeut. Nyan keuh beudôh teuk seumayang suboh mandum, nyan geukheun akhlak ngon, ka saboh. Awak Madinah akhlak cukup göt ngon Allah, maka kota beradab geukheun. Ka meuadab peurtama. Adab keudua, ka meuakhlak ngon manusia. Hai mi, hana deungoe lé lagoe. Na neutu'oh akhlak awak Madinah? Neueu lôn gamba, lôn kalon sendiri. Walaupun keudeh na lawét-lawét nyoe peureuté peundatang-peundatang, sampai jinoe akhlak masa Nabi mantong jiikuti. Walaupun na keudeh ladôm. Kiban keujadian bak Raudhah Teungku meutuwah, kadang kala meusak-sak inan meukajon-kajon meubeungéh hana ureuëng. Ikeue Ka'bah kiban ideh. Lôn peugah mantong cuntoh awak meukat. Awak meukat Teungku meutuwah kadang bak tajak meubloe, meutulak-tulak, meukajon-kajon, meugeulhô ujong aki jih. Nyan peue ikheun lé awak nyan, kan ka meugeulhô ujong aki, peue ikheun. Nyoe bahasa tanyoe meunoe, "Bang, maaf ya, kaki saya terinjak." Ujong aki awak nyan meugeulhô, bak tanyoe lakée meuáh. Nyan, kan ka meugeulhô ujong aki, ikheun bahasa tanyoe, "Kak, maaf ya, kaki saya terinjak." Nyan akhlak gob. Akhlak gob. Itanyoe, lam mata tatunyok. Meuseurôh geulhô ujong aki teuh kan? Nyan lam mata tatunyok. Hai! Puna ka, hai puna. Ujong aki gob ka geulhô, mata ka lagak idong keu mantong. Kan kulakée meuáh ka hana kungi. Hana meuáh-meuáh. Nyan eu kiban reuloh akhlak tanyoe mi. Nyoe. Cikoh jalan siat meusigoe. Nyoe roh awak ideh ijak ngon moto, isurak lom. Woi, isurak. Lé surak meunyan ibli lom, teutanyoe ibli. Pike jalan ma jih. Ci jak Teungku nyoe kiban akhlak idong. Nyan bak lampu mirah, bak lôn ideh inoe hom. Nyan bak lampu mirah, meunyoe roh teulat tajak bacut pulon tapasoe igoe moto, hék tapasoe-pasoe, ka igoe moto itamong igoe geutanyoe lheueh keunan. Nyan jitit-tit ilikot sunyai punyueng teuh. Tit, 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 tit. Meujanjak roh tabuka pintoe moto, tajak u likot. Hai, ka kuah éh keunoe bak jalan. Dipike lé dunia, éh, inai tanyoe. Nyan dum akhlak manusia. Maka Rasul berhasil dakwah, akhlak manusia ka gét. Nyoe malam nyoe mi, melalui peringatan Maulid, lôn neupeugah akhlak-akhlak Nabi, meutaikot lagée akhlak, tah akhlak Nabi. Pertama, tawadhu. Apa itu tawadhu? Merasa diri rendah, kon peurendah-rendah droe. Kiban ciri-ciri ureuëng tawadhu, nyoe ci eu na bak droe maséng-maséng. Karena nyan singoh ureuëng tamong syuruga. Wa ibadur rahmanil ladzina yamshuna 'alal ardi hauna, wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. Neupeugah lé Allah, hamba Allah yang Maha Pengasih, berjalan di atas muka bumi penuh dengan tawadhu, penuh dengan rendah diri. Bagaimana ciri-ciri mereka? Wa idza khatabahumul jahilu. Andai kata na ureuëng jahé nyang meungejek, qalu salama, mereka menebarkan salam. Mi, ureuëng tawadhu pertama hana mudah marah, hana bagah emosi, hana bagah tersinggung, dan hana dendam. Teukeudi pun ka teupeh perasaan, langsung meugot. Itu pertama. Yang kedua, tawadhu itu an tu'tiya man mana'aka, memberi kepada orang tidak memberi kepadamu. Teukeudi jih han teuma bi keu geutanyoe, tanyoe tabi keu ureuëng nyan, nyan tawadhu, nyan keuh nyan akhlak. Geutanyoe kon, meunyoe gob na bi keu geutanyoe, nyan keuh geutanyoe barô tabi keu gob. Meunyoe han teuma bi ié keu geutanyoe, meubaté han tabi ié keu jih. Hana ijak bak geutanyoe, meuhan tajak bak jih. Khanduri bak rumoh jih, han ibi kueh mangat keu geutanyoe, geutanyoe meukaki han tajok keu jih. Nyan kai, nyan kon akhlak. Toh lom akhlak, wa an tarhama man ghadabaka, menyayangi kepada orang yang membencimu. Nyan akhlak. Toh lom akhlak, akhlak Nabi tawadhu, Rasul tak banyak berbicara. Maka Rasul paleng beungéh keu ureuëng le haba, apalagi bak ujong haba ghibah. Bahasa Arab, upat. Bahasa Aceh, bahasa Indonesia peue, Rahmi? Pupiet. Hah? Peue? Gosip, kana kemajuan tangen. Gosip. Asai duek ka mulai seumeugah, gosip. Nyoe bak TV lawét nyoe ka peugah siaran gosip. Biasa lé puta filem Anak Langit, dudoe puta filem Anak Bumi, dudoe ka puta siaran gosip. Nah, gosip. Pemirsa, Anda jangan ke mana-mana. Setelah periwara berikut ini, kita akan memasuki dalam acara gosip dan bukan sekedar gosip. Ureueng inong neugeucang bawang bak dapu, raga-raga japli, ikeue TV geuplong. Ka mulai presenter. Pemirsa, Luna Maya marah terhadap Kak Syah. Na neuturi Kak Syah? Hana, hai Syahrini. Pane Syah kupeugah hai droen bak TV. Pemirsa, Luna Maya marah terhadap Syahrini. Karena Syahrini mengambil pacarnya Luna Maya, namanya Reno. Eh, kau geuteupeue Teungku, kiban geuteupeue Teungku Gawul. Ilôn kuteupeue, droeneuh keuchik hana neuteupeue kah? Beubaik ilée, droeneuh keuchik, Zaskia Sungkar ka hamé lé lom na neuteupeue? Hana. Ilôn kuteupeue. Ilôn kuteupeue. Bak keuchik bék nyan tanyong masalah kiban gampông tapeugöt. Ilôn kuteupeue, ilôn kuteupeue. Beubaik ilée, Dewi Persik ka icre lakoe na neuteupeue? Nyan pih jih ka lakoe keu lhèe nyan. Hana taturi meulakoe pih jok lé keu jih. Nyang baroesa ka WA lôn na lakoe saboh Teungku. Pane lakoe keu jih hana teu'oh. Boh bèk ilèe mi, ini Sabian icok lakoe gob teupeu. Hana cit. Lesti Kejora iteupuk lé lakoe nan teupeu. Nyan bèk that neukarat. Bèk ilèe lôn tanyong bak droe na desya upat. Hana, peue cit Teungku, indatu desya. Hati-hati ngon lidah nyoe. Rasulullah watèe neuwoe dari Isra dan Mi'raj, neuduek Rasulullah hana neupeugah-peugah haba lagèe ureueng susah. Tanyong lé sahabat, "Ya Rasul, lôn kalon droe lagèe ureueng susah, lagèe pakon?" Peue neujaweueb lé Rasulullah, "Sahabat lôn, ketika lam perjalanan Mi'raj, Isra dan Mi'raj watèe lôn woe, lôn singgah lagèe peukalon keuadaan neuraka. Lôn kalon na saboh peunghuni neuraka, saboh kawôm memiliki kuku yang runcing. Mereka mencakar-cakar badannya, terkelupas kulit dan dagingnya. Mereka menangis, ada sebahagian dari mereka menggigit dagingnya sendiri. Lôn tanyong bak Jibril, "Jibril, pakon Jibril lagèe nyan ureueng nyan adeueb that? Apa dosa yang mereka lakukan?" Geujaweueb lé Jibril, "Muhammad, itulah mereka. Dulu waktu hidup di dunia, mereka tak mampu menjaga lidahnya, asai duek gadoh upat keu gob, upat keudeh, peugah keunoe, peugah keudeh, nyan lagèe nyan adeueb singoh di akhirat." Watèe neudeungoe atra nyan lé Abu Bakar, sampoe Abu Bakar hana lé geupeugah-peugah haba, lam Sirus Salikin meutuléh, Abu Bakar ho ngon neujak neukabom aneuk batèe sineuk, kira-kira haba beumanfaat barô neupeugah, neucok aneuk batèe neupinah, meunyoe kira-kira haba nyan hana manfaat, neucok aneuk batèe neukabom lom, nyan dum bak jaga lidah, aneuk batèe geukabom. Itanyoe bak tajaga lidah, teungoh tapajoh bu mulot, meuteumé peugah keu po bu. Keuban ka hai tu. Bak takab ha manok ka lôn mi, "Eh, manok potong keu nyoe." Kiban khanduri mulot manok gampông hai si manok potong. Soe kriet that nyoe. Thon ngon di sampéng. Hai, hana payah ka tanyong nyoe seupôt, rantang ka ngieng seupôt. Oh, nyan that rantang Siti. Bèk lé na Kak Ti lam kawan. Nyoe kon keudroe Kak Ti, lôn pih lôn peugah nyoe keu kak lôn, lôn pih Ti nan kak lôn. Nyan jadi adak taboh contoh, na adak ikheun lé gob na kak teuma-teuma nan contoh. Itanya nyan keu rantang Siti. Nyan keu Siti nyan han puléh-puléh kriet deh. Nyoe manok potong iba, pane ét, ét geuhan tapi lhèe krek geuam. Cukôp kriet jih, masak khanduri mulot sithon sigoe, manok potong isi. Ithok deungon di sampéng, nyan keuh deh geuh, kon jih mantong kriet deh. Mai lagèe jih cit ka keumai teuma. Dudoe na ureueng tuha di sampéng geuh nyan, peudeh geujak piléh-piléh rantang, teungoh geujak piléh-piléh rantang tu. Ban geudeungoe ureueng keu geusok lagèe nyan sampéng, nyan keuh deh geuh. Kon mai mantong kriet. Nèk jiuroe jih kriet cit. Di meuseujid karab maté mantong mupat cit. Na desya mi. Ai, dosa yang Allah abadikan lam Al-Quran dosa ghibah. Peue neukheun lé Allah? "Wailul likulli humazatil lumazah." Celaka bagi para penggibah, humazah lumazah. Lôn tanyong bak droeneuh, na yum taibadah keu Allah, lidah han ék tajaga, Allah neukheun celaka, na yum? "Wailul likulli humazatil lumazah." Celaka bagi para penggibah, humazah lumazah. Alladzi jama'a malan wa addadah. Celaka pula bagi orang yang mengumpul-ngumpulkan harta. Harta bak uroe bileueng, bak buleuen kira, bak thon peutreun padum na laba. Tapi, harta nyan han tém sagai bak meuseudeukah. Harta nyan han tém sagai bak wakaf. Kan han jeuet peusapat harta, kan han jeuet kaya. Silakan kaya, silakan mita raseuki. Bék sampai rumoh raya lé laju, meuseujid han tém lheueh ngon péng tanyoe. Bék sampai bot le lé laju, saboh balée han tém na ngon péng tanyoe. Bék sampai pintoe kidée meutamah lé laju, akan teutapi meuseujid meukeramik hana péng geutanyoe. Alladzi jama'a malan wa addadah, mereka mengumpul-ngumpulkan harta tapi kikir. Han tém meuseudeukah, han tém wakaf. Pakon han tém meuseudeukah? Pakon han tém wakaf? Allah mengatakan, "Yahsabu anna malahu akhladah." Bak dianggap udeb seulama-lama, karena bak dianggap udeb hana maté-maté, maka meukriet tu panjang angan-angan. Padahai dumna treb taneuk meuudeb. Ikot umu Nabi 63 thon. Neutamah lé Allah 10, 73 thon. Neutamah 10 teuk, 83. Dispensasi 10 teuk, 99. Bonus 10 teuk, 103. Teukeudi pun na umu neubi lé Allah 103, cit han jeuet meukureueng piléh. Pat jeuet kureueng lom teungku umu 103 thon. Ngon geunteut droe teukeujot. Nyan lé tapajoh boh panah, mangén pruet teubiet geunteut, pruet teubiet geunteut. Soe tiek bom. Pane lom 103 thon. Mata ka rabon, punyueng ka rabok. Meunyo jan lé tatu'e, tateumé ramah lom. Nyan pu cucak, pu bingkang. 103 thon peue lom, ho taneujak, maté lam uruek éh. Maka roh mantong udeb droe teungku meutuwah, mi meutuwah, meuseudeukah. Lheueh hana lé droe, hana soe meuseudeukah lé singoh, hana soe lé wakaf. Soe lom, aneuk ku teungku, teuntée seutia jih. Meudum lam donya nyoe mi meutuwah. Dumnoe taudeb. Uroe nyoe sakét tapeusa lusa troh iwoe. Dum lam donya nyoe mi meutuwah 100 talakée péng 50 ibi nyai peutang lom. Dum lam donya nyoe mi meutuwah. Sakét meuféh-féh lam tika akan bak spesialis jak ba. 500 ribée sigoe cok ubat sayang keu péng. Pat jih jak ba, bak sigoe cok ubat 30 ribée. Saboh mok jok ubat, watée tajieb kan puléh troh teuh. Klo lam punyueng teuh. Teungoh siuroe suntok idéh. Ya peugah lé meuka, "Eu, nyan lôn jak ba mak, laju puléh." Peue puléh ka teungeut ban siuroe suntok. Nyan teuharab gaséh sayang bak aneuk. Piôh-piôh. Nyoe ka maté, soe keuneuk meuseudeukah, soe keuneuk wakaf. Nyang keujeuet masa droe teungku meutuwah, peulaku laju. Beuleueh meuseujid ngon hareuta tanyoe. Dumna umu cita-cita, beuna balée saboh ateueh nama tanyoe. Beuna kulah saboh sidroe ateueh. Nyang keujeuet teungku meutuwah, tanyoe droeneuh mi nyang ka tuha-tuha, aneuk nyang ka rayeuk-rayeuk, nyang mantong bandua neuh, meunurot lôn, nyan mulai jinoe hareuta ka jeuet neupeumeuri. Tapi bak neufaraid. Meunyoe neufaraid, singoh han pulang lé teungku. Ipeugah ju sertifikat ateueh nama jih, pat taneuk cok. Hawa taneuk jak umrah hana lé, sakét hana pat tacok lé. Teuma pakriban neupeumeri mantong. Nyan kan ka? Nyoe lôn bri ileumèe malam nyoe. Ha, neupeugah ju rapat sigoe, hei aneuk mandum. Droen ka meusapat, hei aneuk duek. Kheun droen aneuk meutuwah. Nyoe malam nyoe ka tameusapat. Nyoe pak yah, keumah yah geuyue peugah haba bak lôn, ureueng inong geuyue peugah haba. Oh göt, peue na mak meunoe neuk. Nyoe kon, malam nyoe lôn neuk peumeri hareuta. Ka lôn na peuraét. Nyak bèk kamoe paké singoh hareuta ka meuri lôn peuturi dum. Oh göt mak. Hai, nyoe gata nyang tuha. Andai kata maté kamoe singoh, kana Blang Barat ipat nyang geujak lé Abang Phan, nyan meunyoe maté kamoe, ban siamah blang nyan keu kah. Oh göt mak, lôn kok seunang até keuneuk blang. Oh bèrèh. Aneuk keudua, na lôn mak. Nyoe meunyoe maté kamoe, kana kidée saboh ipat i Langsa, di Peukan Langsa. Nyan meunyoe maté kamoe singoh kidée nyan ban saboh pintoe keu kah. Ijaweueb lé aneuk lumboi dua, "Oh göt mak, ilôn kok seunang até keuneuk kidée mak, hana payah peugah, cit mak tu'oh keudroe kiban seunang aneuk, cit kah ureueng galak keu kidée. Nyan watée kai meukat jameun ureueng jih cit kah cu barang dum." Nyoe mak jeuet. Aneuk lumboi lhèe, gata lumboi lhèe. Kon na neuheun nyang na bak Abang Son saboh hektar? Nyan meunyoe maté-maté kamoe neuheun nyan ban sikrek keu kah. Oman mak ilong seunang até keuneuk neuheun. Hai cit seunang, kiban seunang kah ureuëng galak keu neuheun. Adak rayeuk keu rayeuk keu lam neuheun rayeuk keu. Nyang keujeuet hi kah saboh beda ngon hi aduen keuladum. Nyang keu hi kah kon hi bieng keu. Oman jeuet mak ilong neuheun. Nyang keupeuet, oh, i gata aneuëk nyang keupeuet. Ha. Kon na po brek keulileng nyang na bak Abang Pon. Ngon moto mu'ue nyang na bak Abang Ham, meutamah ngon keurontok saboh teuk nyang na bak Abang Cham, nyan ban lhée macam keu kah. Uma ilong mak ku galak po brek keulileng, guna keulileng watée uroe. Bereh. Isot aneuëk lumboi limong, ya inong. Keubeutulan saboh inong. Mama ilong hana neubi sapeue, mandum ka neubi keu abang abée neujok meuni ilong sapeue hana neubi lagée nyan weueh kuklik. Hai. Hana peue cengeng kah kaya klik. Keupeue ka klik? Kiban hana kubi. Nyoe bak rumoh nyoe, nyoe rumoh tanyoe dua. Nyoe meunyoe maté, maté kamoe singoh. Nyoe rumoh nyoe keu kah. Tanoh-tanoh bak iduek rumoh keu kah. Mandum keu kah. Aduen keupi bak kah peukaru nyoe ka adoe keubah leubeh keudeh biôk. Teuma kupeugah bak kah hai inong. Nyoe meunyoe maté kamoe singoh bak rumoh nyang kamoe peugét nyoe, bék sampai kah tan keuseumayang. Bék singoh ikah tan keuseumayang, lakoe keu tai seumayang, aneuëk keu tai seumayang. Nyoe meunyoe maté kée singoh ikah tan keuseumayang, maté singoh jeuet keu burông, kubeudôh kuceuka ku. Ngoman mak, ilong yo keumudian ceuka-ceuka. Hana yo-yo. Iseuôt aneuëk nyang tuha, "Mak, man kiban mak blang jih ipat blang timu lhée krek teuk keu soe?" "Aneuëk, nyan sikrek lôn neuk wakah keu meuseujid, neuk pat meuseujid droe teuh. Ateueh nama lôn ngon yah ku." "Oh, göt mak, man sikrek teuk." "Sikrek teuk lôn neuk peubloe." "Man ho neumé péng?" "Lagot blang nyan 120 juta. 50 juta keuneuk peugét meuseujid beulagak lom." "Man 50 teuk?" "50 teuk lôn neuk peugét teumpat uduk bak dayah pulen." Alah, aneuëk meutuwah hana keunoe peugah aneuëk, "Oh, lôn ngon péng lôn, lôn kueh man boh saboh. Lôn peugét teumpat uduk saboh. Ateueh nama lôn ngon yah keuh. Tiep malam aneuëk miet jimeuuduk inan, suboh jimeuuduk inan, leuhô asa jimeuuduk. Kadang aneuëk meutuwah lôn lam kubu, teungoh geuseupôt lé malaikat, ngon na ie uduk nyan, lupiek keudeh kubu lôn aneuëk meutuwah." Alhamdulillah, ngon pa cit teungoh laju kupeubloe tanoh nyan. Man mak 20 juta teuk, 20 juta teuk keuneuk khanduri. Man sikrek teuk ho neuneuk ba, sikrek teuk nyan keu bu teuh. Man, peue kiban? Hai, tamublang ju jinoe. Na padé bék tapeubloe keu breueh. Ikamoe pih na umu bacut geubri teuk lé Allah. Oh, ka maté kamoe singoh. Ka cok blang nyan ka peubloe. Ka khanduri, ka peugaphan, ka khanduri, na leubeh-leubeh deuh ka bagi ju keu peudeh awak droe ka hana peue-peue. Nyan barô beutôi taudeb. Tapi dumnoe tuha mantong tiak kubah meuh limong manyam. Mantong tangieng-ngieng blang keudroe lhée-lhée krek sidroe teuh, ho taneuk ba. Maté singoh ho taneuk jak. Nyoe malam nyoe lagée nyoe taduek. Soe peugah singoh soe jeuet jamin udeb. Malam nyoe mantong jeuet jamin singoh beungoh udeb soe. Hana. Han siap teuh Teungku, han siap. Lam kubu taéh. Malam nyoe ateueh gasoe. Peurumoh na lakoe, lakoe na peurumoh, aneuëk na ayah, ayah na aneuëk. Oke, nyoe singoh maté, lam jrat malam singoh taéh. Meunyoe kamoe jrat Munjée, kareuna geukubu yup Munjée. Jrat Asan, rayeuk that brat Asan inan bak kubu nyan. Nyang keuh malam nyoe lam jrat Asan nyan taéh. Dumnoe ka ada lupi. Ta-eu wie tanoh, unon tanoh, ateueh tanoh, u yup meutamah tanoh. Malam lagée nyoe sunyi, jeuem karab poh 12. Lagée nyoe sunyi malam han yo teuh. Bak ulée jrat teuh kadang iklik burông, soe keuneuk han yo. Bak ulée jrat iklik burông. Iklik. Itanyoe pih ureuëng geusuon meutot-tot dalam kubu. Meutot-tot, lakoe, oh, hana soe seuôt. Hukum dia ku dada, gata raya iklik burông. Lakoe, mak, dudoe geuseuôt lé malaikat. Pakon, iya ku that keu burông. Hana peue yo, ikah pih malam nyoe ka jeuet keu burông. Pulang. Hana lé mi. Nyang keujeuet roh mantong udeb droe meuseudeukah wakaf. Pakon ureuëng hai teuh meuseudeukah ngon wakaf? Karena dianggap udeb selama-lama. Yahsabu anna malahu akhladah. Mereka menganggap akan hidup selama-lama. Kalla, kata Allah, padahal tidak. La yumbadanna fil hutamah. Mereka akan dilemparkan ke dalam hutamah. Wa ma adraka mal hutamah. Apakah kalian mengetahui apa itu hutamah? Narullahil muqadatul lati tattali'u 'alal af'idah, sebuah lembah neraka, api yang menjulang tinggi, terbakar mereka, terkelupas akan kulitnya, api merasuk hingga ke dalam jantungnya. Innaha 'alaihim mu'sadatun fi amadin mumaddadah. Mereka diikat di tiang, ditutup dari atas, menangis dalam kesakitan, menjerit dalam kepedihan. Itu neraka Hutamah diberikan kepada para penggibah, diberikan kepada para pengumpul harta. Ureuëng kuat mupat ngon ureuëng kriet lam neraka Hutamah neuseumpom. Óh neudeungoe ayat nyan mi na meuri beudôh bulée neuh. Hana deungoe lé goe. Óh neudeungoe ayat nyan na meuri beudôh bulée neuh. Hai nyang na, na bulée. Na meuri yo neuh. Na teumakot. Neuseuôt beuraya neuh kami lé malaikat bèk roh tanyoe lam neuraka Hutamah. Óh neudeungoe ayat nyan na meuri yo neuh mi. Na teumakot. Neumupat lom. Malée Teungku. Nyan barô saboh peunyakét até bahaya lidah lôn peugah Teungku upat. Peudahai bahaya lidah 20 boh mandum meutuléh lam kitab Sirus Salikin. Barô saboh lôn peugah malam nyoe ghibah. Galom lôn peugah namimah adu domba. Galom lôn peugah peurokheun dusta. Barô saboh. Meunyoe lôn peugah ban 20 boh mi, payah piôh dakwah malam nyoe poh 1 ék neupreh. Neupreh jih lôn wawa. Nyoe keuh nyoe mi meutuwah. Man kiban cara uroe nyoe akhlak teubeugöt, até teubeujroh, beumeuakhlak lagèe akhlak Nabi, lam até bèk na peunyakét até, bèk na hasut, dengki, sombong, khianat, ria, teukabô. Sabab meunyoe na lam até peunyakét até, ibadah hana tueng lé Allah. Kiban cara até nyan beugöt? Imam Al-Ghazali mengatakan, "Bil ilmi wal hikmah," ngon beulajar ileumèe akhlak, beulajar ileumèe tasawuf. Ureuëng tuha beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, ureuëng inong beuna beuet, aneuk miet beuna beuet. Mi, lôn tanyong bak droeneuh, na galak neuh aneuk meutuwah nyoe beugöt akhlak, droen bèk deuet, bèk ceureuet, bèk jihina, na galak? Bèk beungèh-beungèh jikeudroe, beujeuet sibijèh mata sayeuem jiwa neuh mi. Eumas peurmata nyang keuh aneuk meutuwah nyang saleh, na galak neuh? Cok jok bak dayah, laén hana cara. Pulom nyoe masa Teungku meutuwah, beuneuteupeue beuh, uroe nyoe tanyoe teungoh jiprang, kafé ka jipèh gendang prang. Hana geusu seunjata Teungku, hana geusu beudé, hai, prang jinoe kon lé prang ngon seunjata. Kon lé prang ngon beudé. Ureuëng Aceh hana peue pakat muprang ngon seunjata sampoe singoh han talo prang. Hana peue pakat muprang ngon beudé sampoe singoh han talo prang. Rayeuk that prang nyang ka u likot, kiban prang jameun masa Beulanda. Jikirém Beulanda rot laôt thon 1873. Ikirém Beulanda rot laôt, ijo laôt. Iba meuriam lé Beulanda, ubé raya meuriam iba. Raya meuriam nyan iba ngon meuriam beulina. Tapi beureutoh payah plueng Beulanda Teungku meutuwah. Óh lheueh nyan dudoe lheueh jiplueng Beulanda, troh Jeupang. 3 thon siteungoh dijajah Aceh Jeupang. Beureutoh teujadi prang di Aceh nyang raya lagèe na. Beulanda-Beulanda beureutoh payah plueng di Aceh, sampoe silop-silop Jeupang-Jeupang payah plueng di Aceh, sampoe silop-silop tinggai hai teumé cok silop Jeupang. Hayeue that Teungku. Prang nyang berkepanjangan. Óh lheueh nyan Indonesia ka meurdehka 1945. Seujarah prang. Udeb tanyoe haru-hara teumasa nyan. Asoe bumoe ngon cukôp that le. Tapi han tateumé nikmati. Blah rot deh cukôp kaya-kaya ka ureuëng daerah Jawakarta. Di Aceh gasien-gasien, jalan tanyoe hana meutateuoh pih, lampu hana troh-troh lam gampông, 'et masa ubeut lom hana itamong lampu lam gampông. Tajak meuubat payah bayeue, sapoh pruet plah ureuëng meulahirkan 10 juta, haru-hara nanggroe. Geubeudôh bak watée nyan Teungku Syik Muhammad, Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Lakée keuadilan bak peumeurintah Republik Indonesia. Lahé keuadilan meulalui prang nyang treb. Lahé peurdamaian, ibi dana otsus, dana otonomi khusus, beureukat prang aneuk bansa bak saboh masa. Dana otsus nyang jibi cukôp le, imat nanggroe teuh aneuk bansa. Peue peugét uroe nyoe? Jalan. Hong lôn jak dakwah lam peudalaman-peudalaman, cukôp lagak ka jalan dum. Rumoh sakét mi meutuwah. Uroe jéh taéh, masa-masa lôn, kipah angén meujiasé han ék lam kama. Gru, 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 kipah angén. Meujan-jan tanyoe sakét troh keunan cit maté teuh, lakée woe laju. Tajak WC, hai tibé ék tatoh, WC meukeuleueh. Jinoe, AC dum lam kama rumoh sakét. Ubat free, operasi gratis, Ambulan jibi. Dayah-dayah cukôp that tari, ka cukôp lagak-lagak dum. Le that ka keumajuan Aceh peundidikan, pajan keumajuan troh. Seulama Aceh nyoe damai meulalui prang nanggroe nyang cukôp treb lé aneuk bansa teuh, uroe nyoe ka wujud peurdamaian dan na OSUS ibi. Nyang han ék lôn pike nan teupeu ka hana paih aneuk bansa teuh jinoe. Nyan nyang han ék lôn pike lôn. Wah, nyan peue kai peubuet 18 thon kai mat nanggroe, putra kai peugöt dum. Hai, barô 18 thon imat lé aneuk droeneuh. Aneuk nyang neubi bu lam upeuen jameun. Aneuk nyang neukirém makanan. Aneuk nyang neujaga neuhira. Barô 18 thon imat dumnoe göt. Masa tapeugah hana göt? Gob nyang ka meuploh-ploh thon imat. Soe peugah hana göt? Hana ureueng kheun. Sabab geutanyoe meunyoe aneuk droe hana beutôi. Nyan aneuk meunyoe i rumoh nyang sajan dan sabe-sabe, siat tadot. Sapeue hana bèrèh. Sabab ureueng peugöt ié watèe beungoh, ureueng tagon bu watèe beungoh, 'oh sakét ureueng cupet. Nyang meuyum that watèe iwoe cara i Malaysia. Nyan iwoe cara ipuwoe madu saboh ploh. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh ma neuwa kok prép, hana meurumpok ngon droeneuh wa. Nyang keuh lôn jak meuranto, kiban wa sehat neuh. Alah hai aneuk meutuwah, pane sehat-sehat kutat pi lôn ka tuha. Hai wa, na madu nyoe pat neuh saboh plôk lôn puwoe keu droeneuh. Sam icok madu. Icilét teubalek bak bibi, meutalih-lih ateueh, lét-lét, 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 talih. Ukun, cukôp mangat madu kah peugöt, ha? Madu kah puwoe. Keu lagèe aneuk lôn keuh, meuié teh hai mamèh ipeugöt. Sabat tiep uroe. Nyoe keuh nyoe masa jinoe beuneuteupeu. Nyang aneuk droe teupeulaku, nyang aneuk droe teupeubuet, nyan kon nyan. Tahina, tacaci, tamaki, tafitnah, tabuli. Nyoe nyang gob, nyang ka beutôi that, nyoe lawét iduek lawét nyoe. Cit kalon sa, iduek gob. Nyoe kon kampanye, bèk lé kampanye nyoe. Kon, pane lewat kampanye. Ka hana lôn peugah partai kon? Kon, kon, ya. Tapi meumuphom mantong. Ilôn ureueng Batak, hana partai sapeue ilôn tunggu. Tapi nyang lôn peugah nan teupeu, bèk neupake lam masa pemilu nyoe. Bèk neumeucre-bre. Aneuk droeneuh sampoe dilèe, masa dilèe nyang neuhira neusatoh. Nyang uroe nyoe nanggroe ka lagèe nyoe lagak meulalu peujuangan nyang cukôp that treb. Prang nyang cukôp that lama. Aneuk nyan éh lam uteuen jameun. Malah dum nyang ka syahid lam ayeuen meulinggai. Hai teumé nikmati, lagèe nyoe damai Aceh, lagèe nyoe lagak Aceh, ban saboh gampông ka lagak jalan, dum bantuan ka ibi, dinah-dinah dayah ka na. Bèk tahina, bèk tacaci, bèk tamaki dan bèk tafitnah. Peue seucara dukung saban-saban uroe nyoe. Peue nyang jeuet tabantu, peue nyang jeuet tadukung. Siapkan generasi. Nyoe aneuk meutuwah nyoe, siapkan ke depan. Nyoe aneuk bansa nyoe. Kiban cara, peucarông. Kheun Teungku Hasan Muhammad di Tiro uroe jih, cara peugöt nanggroe, peugöt peundidikan. Kiban cara, nyoe aneuk nyoe jok peundidikan. Beuramé, teubiet jak u dayah ramé-ramé. Jak sikula beupanyang-panyang, woe keunoe gampông mulia nyoe, peugöt dayah, peugöt rumoh sikula, mandum droeneuh mi jak mita ju raseuki. Nyang jak u laôt, tanyoe ureueng syiek jak u laôt. Tapi bèk sampai aneuk piôh beuet-beuet ka taba u laôt. Bèk tapike, "Alah, daripada kupakat gob laén, kupeuék ju keudeh lam bot, na awak boh-boh eungkôt lam tan teuh." Bèk meunan. Lôn uroe jih ureueng syiek lôn Teungku meutuwah, mugèe buet teuh uroe. Itangen saboh. Meunurot musém mugèe beurambot, mugèe beurambot, musém beurambot. Musém beurambé, peugèe beurambé. Musém boh drien, jak mugèe boh drien ngon itangen. Uroe Minggu dari dayah lôn woe, lôn jak bantu ureueng syiek jak bloe boh drien. Tulak u Simpang Rangkaya masa nyan. Tapi aneuk cita-cita lam dayah hai kamoe mandum. 11 ilôn, lôn aneuk keulapan. Kamoe 11 mandum, neu ureueng awai mi. 11 ureueng awai. Geutanyoe aneuk uroe nyoe sép dua saja, saboh rhot laôt, saboh ikat geulanteue ka maté mandum. Beuramé ju keudeh. Droeneuh nyang jak u laôt, nyang mita raseuki ju aneuk. Aneuk kirém u dayah. Aneuk jok sikula beupanyang-panyang. Meu ureueng awai dum, padum sagai gaji siuroe, padum péng, uroe jih mi meutuwah, payah pajoh boh manok uroe jih, saboh peuet teuh tapajoh. Pat aneuk miet uroe nyoe pajoh boh manok saboh peuet. Boh iték uroe jih, saboh nam teuh. Hanseb, hanseb geucok boh iték, geucok teuh u saboh geuku, meugeujampu teuh ngon u. Boh iték pakai u, boh manok pakai u keunan, lapan teuh seb saboh boh manok. Uroe jih payah tapajoh dugok beungoh. Tapi tanyoe na, uroe nyoe lumpu ka mandum taudeb. Pakon aneuk hana bak beuet? Pakon aneuk hana bak sikula? Pakon aneuk hana bak dayah? Geujaweueb, "Hai Teungku, kuajok aneuk bak dayah ku hana masa depan." Soe peugah hana masa depan? Pat ureueng dayah nyang ka deuk na mi? Na nyang ka beuthong lapar na? Hana. Bèk peugah hana masa depan. Meuseuen lagèe lôn malam nyoe. Nyoe keu ureueng dayah hai lôn. Keu nyoe ureueng dayah, ka na masa depan ilôn nyoe. Nyoe meuseuen lagèe malam nyoe lôn pidato. Ka na masa depan nyoe. Hai kiban hana masa depan lagèe nyoe. Hai lheueh tapidato lagèe nyoe, lheueh tapidato biasa na seudeukah lom. Hai nyan biasa. Mainoe hom. Hai lôn meunoe jeuet peugah bak droen keu peukara seudeukah, peukara seudeukah, meubacut hana lôn pike. Pakon hana neupike Teungku, ka geupike geuchik, pat lôn pike lôn. Geuchik ka meunoe ka geupike nyoe padum kubi keu Teungku malam nyoe, geucukéh lé Teungku Imum. Kiban meunurot Teungku Imum, geutôn Teungku Imum, san tatamah bacut teuk. Kok geuakai Teungku Imum lôn. Idroe hai kupike lagèe nyan akai Teungku Imum. Nyoe Teungku, nyang keujeuet lôn peugah lôn bacut hana lôn pike. Atra meunoe lôn peugah ju bak droen jujur mi. Lôn peugah jujur bak droen, ilôn keu peukara seudeukah, na pih jeuet, hana pih han jeuet, hana susah aku. Nyoe keu nyoe jok aneuk bak dayah. Maka pih deh Teungku, alhamdulillah ilôn ka lôn puka dayah. Nyoe lôn jak promosi peue nyoe bacut. Alhamdulillah nyoe pih ka ék semester nyoe kan ka lheueh ujian awak nyoe. Mi, soe tu'oh kadang ukeue. Na aneuk agam nyang ka tamat SD atau nyang ka tamat SMP, neuba ju keudeh bak lôn. Troh u Keudè Peunteut, belok kanan Jalan Meurasa, hanya 1 kilo sagai dari Keudè Peunteut. I dalam ka na SMP, i dalam ka na SMA. Cuman umu dayah mantong muda, barôh 3 thon. 3 thon peresmian, 4 thon umu dayah dari phon lôn peugöt. Alhamdulillah, bak dayah nyang meutuwah nyan, bak tanoh wakaf nyang uroe jih geuwakaf lé hamba Allah bansaboh Aceh, 460 juta. 2019 lôn jak dakwah, 2021 seuleusai 460 juta, bak tanoh wakaf meutuwah nyan, ka na aneuk mondok uroe nyoe leubeh kureueng 130 droe, ka na aneuk miet beuet seupôt di Niah TPA leubeh kureueng 250 droe, ka na aneuk miet dara-dara malam 50 droe. Tapi khusus meunyoe ukeue neuba, khusus aneuk agam, kareuna gohlom na Komplek Putri. Cuman, Komplek Putri barôh pembebasan tanoh wakaf Teungku meutuwah. Luwah 4094 meter, harga 200 ribèe per meter. Soe tu'oh kadang neuneuk wakaf, bak neujak-jak u Lhokseumawe mi meutuwah. Neuneuk keubah harta deh bak lôn meubiôk, meusimeter tanoh keu kubu neuh. Hana peue-peue, silahkan. Ha, keu kubu neuh simeter, tapi meunyoe lôn kalon ureueng daerah nyoe, han cocok keu kubu simeter, sabab ureueng rayeuk-rayeuk, pane jeuet kubu simeter. Nyoe ka boh beu raya ureueng daerah nyoe, bèk-bèk ureueng inong mantong pih boh beu raya. Nyan meunyoe simeter neuwakaf keu kubu, lam kubu ka han jeuet neunyue singoh. Ka meukuwien aki lam kubu. Meukuwien, kuweuet that, kuweuet ku. Malaikat eu teuh pisen biu, hana pisen lam kubu. Mai lôn that kubu lagèe sidroe gitu, lé malaikat boh peue pane panyang kubu teuma ikah. Watèe udép lam donya kriet putôh beubena bulèe ya kriet. Nyan, hana peue-peue, teuma neujak neupiôh bak lôn, neujak Banda Aceh, neurah droe-droe ideh bak lôn, ideh dayah. Ka lôn anggap droeneuh sebagai lagèe keuluwarga, lagèe lôn neuanggap lagèe keuluwarga lôn malam nyoe mi. Nyan meunan, maka neuba aneuk ukeue insya Allah. Cuman na ureueng tanyong, "Hai Teungku, watèe neudakwah lagèe nyoe, watèe pidato biasa peue na neuba?" Meunoe mi. Biasa watèe lôn dakwah lagèe nyoe na lôn ba amplop. Bak amplop nyan ka na tulisan nama dayah, na alamat, na lumbôi HP lôn. Neuneuk telepon pun inan ka na lumbôi. Meuseu meunoe Teungku Geuchik. Malam nyoe amplop nyan tabagi keudéh uson sapo. Peue jeuet Geuchik? Nyang inan Geuchik lôn, gohlom tatanyong ka geuanggôk jeuet. Inan idroe ku galak aku ku Geuchik. Nyan mana pih Teungku Imum ku han keuneuk duek lom ku Geuchik geupeugah ukeue meunoe. Ipiléh droe Teungku Imum. Pane tuha umu barô 53. Umu sagai 53, hi keu mantong 40. Teuga mantong keu pidato rab talo lôn meunoe. Nyan eu ho ka Teungku Podan, neubagi ju keudéh amplop nyan siôn sapo, malam pih ka jula mi meutuwah. Neucok thon sapo inan neu-eu alamat lôn, foto-foto lôn inan sot, oh, teuka teuingat neu keu lôn. Nyoe kan? Teuingat neu keu lôn, ka na foto-foto inan hai foto bak amplop. Bagi ju meunoe lakèe bantu bak aneuk muda nyak bagah, keu ureueng agam neupeuduek aju saboh bantu sa aneuk muda, ureueng inong jok ju saboh tumpôk sapo. Atawa meunoe mi, kadang neuneuk boh biôk sapo keu sumbangan, teungoh lôn peusiap bilék balèe, han sép balèe teurimong aneuk miet kali nyoe lom. Ka keuh lôn jak-jak lagèe nyoe lôn peugah-peugah, kadang neuneuk boh u dalam. Keu sumbangan, alhamdulillah, man padum lôn boh Teungku ubé kuasa, na 100 neuboh 100, na 50 neuboh 50, na 20 neuboh 20, na 10 neuboh 10, man keuneuk boh 2000 Teungku, mi hana mangat, nyan hana malèe ngon malaikat neuboh ju. Hai sabab kon keu lôn, keu droeneuh. Ilôn pane, ilôn nyang ilôn atra meunoe, nyang lôn peugah meunoe meunyoe na, alhamdulillah na. Nyang nyoe keu droeneuh kon keu lôn. Bagi ju Teungku Fauzan saboh keulipek meunan geubagi-bagi ju keudroe geuh. Nyan mi lagèe sang-sang ka susah na lagèe. Pane susah nyang keudroe. Maka lôn peugah putra meunoe, meunyoe aneuk ka rayeuk lagèe nyoe, neucok neujok bak dapu. Bak dayah. Aneuk meunyoe bak dayah, lheueh jiseumayang Maghrib, lheueh jiseumayang Isya, lheueh jiseumayang Suboh, seulalu jibeuet jaroe ibaca doa, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in." Malam nyoe lôn beurangkat bak saboh teumpat nyang begitu jiôh, teumpat nyang mengerikan, teumpat nyang menyakitkan, teumpat nyang mengkhawatirkan, teumpat nyang gelap gulita, aneuk meutuwah, alam kubu aneuk. Lôn ka lôn pisah ngon gata, aneuk lôn udeb lam saboh alam, alam kubu. Gata taudeb aneuk lam alam donya. Susah-susah gata aneuk taudeb lam donya. Na syedara bak tapeugah hai. Deuk-deuk gata aneuk meutuwah na makanan nyang tapajoh. Grah-grah lôn aneuk meutuwah, grah-grah gata aneuk meutuwah na ié nyang tajieb. Akan tetapi seungsara lôn di alam kubu aneuk hana pat lôn peugah hai. Meunyoe kon bak gata aneuk, aneuk, tasayang keu lôn lagèe lôn sayang keu gata aneuk. Padahai kadang-kadang tanyoe ka treb meupisah dua aneuk, tapi bèk tuwoe aneuk, tata wajah lôn aneuk. Kiban ureueng watèe gata ubit. Lôn kandong aneuk, lôn peulahé aneuk, lôn peulara ngon yah keu aneuk. Sampoe gata ka rayeuk, seumaken gata rayeuk, lôn seumaken tuha. Seumaken gata teuga, lôn seumaken leumoh. Uroe nyoe gata ka dewasa, lôn ka tiada aneuk. Aneuk, lôn udeb bak saboh alam nyang mengerikan. Ureueng nyang lam kubu laksana ureueng rhot lam laôt raya, mal maitu fi qabrihi illa kal ghariqil mughawis. Ureueng nyang rhot lam laôt raya, wara watèe meumat-mat, meukawot-kawot, seraya mengatakan, "Tulông, tulông! Bantu, bantu! Tulông aneuk meutuwah! Bantu cucu meutuwah! Lôn aneuk ka rhot lam laôt raya aneuk. Tamita aneuk raseuki. Tameuseudeukah keu lôn. Tamita aneuk raseuki, tawakaf keu lôn. Taibadah aneuk, tameudoa keu lôn. Lôn aneuk meutuwah hana pat lôn lakèe bantu. Seulalu lôn lambaikan tangan aneuk. Lôn harapkan balas rasa kasihan dan cinta gata aneuk meutuwah. Tapi kadang aneuk jangankan tameudoa keu lôn, aneuk keu droe teuh hantom tameudoa. Ibadah droe teuh hana tapakoe aneuk. Hana pat lôn mohon. Oh gata aneuk hana lé tawoe bak Allah. Cucoe tinggai di ilôn, gohlom teuntèe cucoe nyan jimeudoa keu lôn aneuk. Kadang-kadang jangankan jimeudoa keu lôn, keu gata ma ngon yah ituwoe jibi doa aneuk meutuwah. Tabantu aneuk, tatulông. Ya Allah, neupeuamphon desya ureueng syik kamoe. Neusayang ya Allah, lagèe neusayang keu kamoe masa ubit uroe jih. Ya Allah, kamoe hana meutu'oh pakriban meubayangkan keuadaan ureueng syik kamoe lam rahasia droe di alam kubu. Malam-malam lagèe nyoe, ujeuen-ujeuen lagèe nyoe, leupie-leupie lagèe nyoe, ureueng syik kamoe di alam kubu. Kadang-kadang teungoh neuseksa, neucabot siksa. Ya Arhamar Rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.